Fakatapu ki he hokotau lahi. Mau kau fakataha ke fataki e failotu, e fāmili ʻo e pekia. Fakatapu atu pē ki he ngaahi tuʻunga ʻoku faʻa fakatapua ʻi he fale toputapu ni. ʻE tuku pē muʻa ke u tala mo kāpui. Talangata ʻiate kimautolu, fai ki tuʻa mamaʻo, fai ha fakafetaʻi, naʻa ko ha fakanonga, naʻa ko ha meʻa ke feau ai ʻa e mamahi pea mo e mole kuo hoko ki hotau fāmili. Tau fakatahataha mai he pongipongi ni, ko e ʻuhinga he kuo mate ʻa ʻAtelina. Kuo mole. Pea ʻi he pehē ʻoku ʻikai ke kakato ʻetau moʻui. Ko e tokotaha ko ia naʻa ne fakakakato ʻetau moʻui. Kuo mole. Pea ʻi he mole ko ia ʻoku mole ai ʻa e fakakaukau lelei. ʻOku mole ai ʻa e lea ʻoku tau maʻu ke fai. ʻOku mole ai ʻetau meʻa kotoa. He kuo konga ʻetau moʻui. ʻI heʻene pehē ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻa e meʻa ke tau fai. ʻOku ʻikai ke tau toe lava fakakaukaua ha ngaahi meʻa. Ko e meʻa pē ʻoku tau ʻiloʻi ʻoku tau fakatahataha mai ke tau umauma taha, ke tau kaungā pilikimi fakataha, ke tau fefalalaʻaki. Heiʻilo naʻa vave pea ofi mai ai ʻa e maama ʻa e ʻOtua ʻi he poʻuli kuo tō hotau loto. Ko e ʻuhinga ia ʻetau fakatahataha. ʻOku palōmesi mai e taau ʻa e Saame, Tēvita, ʻoku ʻiate kitautolu maʻu ai pē. Ko e ʻaho ni kuo taki mai kitautolu ʻe he ʻOtua. Te lea ʻoku malu ʻaki ē. Pea neongo ʻene faingataʻa mo e pekia ʻetau fonua, koeʻuhi ko e mole kuo hoko ki hotau loto fale, ʻoku kei tuʻu e palōmesi ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻiate kitautolu maʻu ai. ʻOku ne tēkihia fakataha mo kitautolu. ʻOku ne poʻulia fakataha mo kitautolu. ʻOku ne ʻafioʻi ʻa e mamahi pea mo e faingataʻa ʻetau fononga moʻui. Pongipongi ni ko e lotu ʻo e fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua he moʻui, ne fai ai ʻa e fekolosiʻaki, ne fai ai ʻa e feʻuhiʻaki, pea mo e pekia kuo ne tatau mai kiate kitautolu. Kole atu ke fai ʻetau lotu he pongipongi ni ko ʻetau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, koeʻuhi ko e moʻui ne fai ʻe ʻAtilini ʻi hotau loto lokolā. Kole ke kamata ʻaki ʻetau failotu ʻa e fāmili, pongipongi ko eni, ʻa e himi ko eni, meʻa pē ʻoku mou sea. 388 ʻo e himi. Te ta lava e fonua, e fonua ʻi he kau vai. Nofoʻanga ʻo e ʻOtua mo e kau ʻāngelo tokolahi. ʻIo, te ta ʻeveʻeva, potu monūʻia ʻi he kau vai. ʻIo, te ta inu e vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. inu ai ʻo ʻikai fiu. Mole ai kumi maama, ʻaho ʻikai ai ha pō. Lami hono laʻā, ʻa ia ʻikai tō. Fakaʻosi, ko e malāpō ngata, tuku pē ʻa e monūʻia. Holo ai e loʻimata, ngalo ai e ongosia. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni. Faingamālie ko eni ke u lau atu ʻetau folofola, kae ʻikai ʻetau poupou pongipongi ko eni. Hiva ʻo e Hiva, 8 ʻo e vahe, kamata lau mei hono ʻuluaki ʻo e veesi, ki hono fitu ʻo e konga. Taumaiā ʻoku hangē ha tuongaʻane kiate au. Ha taha naʻe huhu ʻe he huhu ʻo ʻeku faʻē, ka ne pehē, Ka u fakamaʻu koe ʻi tuʻa, te u ʻuma atu. ʻO ʻikai foki te nau manukiʻi au. Te u taki koe ʻo ʻomi ki he fale ʻo ʻeku faʻē, te ke akoʻi au. Te u fakainu koe mei he uaine fakahuʻamoa, mei he hua ʻo ʻeku pomikanite. Ko hono nima tohema ē ʻoku ʻi hoku lalo ʻulu, ko hono toʻomataʻu ʻoku ne faʻofua au. Tauange mo kimoutolu kau taʻahine Selusalema, ko e maʻa ke ueʻi ʻe he fafangu ʻa ʻofa, kae fai ʻene faʻiteliha. Ko hai ʻa e fefine ni ʻoku hake mei he toafa, ʻoku haʻu faaki ki hono ʻofa ange? Ko e lolo ʻāpele ko ē naʻa ku ueʻi ai hoʻo manako. Ko e potu ko ē naʻe langa ai hoʻo faʻē ʻiate koe. Ko e potu ko ē naʻa ne langa ʻo fāʻeleʻi koe. ʻAi au hangē ha sila ʻi ho fatafata, hangē ko e sila ʻi ho nima. He ko e ʻofa ʻoku kaukaua hangē ko e mate, kae maunga ʻo hangē ko Hētesi. Ko ʻene ngaahi tapa ko e tapa ʻo e afi, ko e mātuʻaki ulo mei ai. ʻIkai lava ʻa e vai lahi ke fuifui ʻa ʻofa, pea ʻikai lōmekina ia ʻe ʻene vaitafe. Ka ne fie ʻatu ʻe he tangata ʻa e koloa kotoa hono fale, ʻi he fakatauaki ʻa e ʻofa, ko e manuki pē ʻe fai. Tangata mia. Ko e Timoteo. Fakatapu ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne tō tai holo ʻi hotau tala. Fakatapu atu kia Sefana. Tuku ke u hūfanga atu he fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻa e feʻanga ni. Kae ʻatā mo mautolu ke fakakakato e fatongia fakaʻosi e fāmili ʻi he sino ʻo e pekia. Ko e ngangana ʻa e ngaahi kailava ʻa e ʻapi ko Fasinga. Moʻoni ʻa e tala toki mapaki ʻe fā pea toka lahi. Hili ʻa e manatu melie ʻa e siasi naʻe fakahoko eni he pō Pulelulu. Te u lele atu ki ʻapi ʻo fakakaukau pe ko e hā koā ha fekau maʻa e fāmili he houa ko eni. Pea naʻa ku maʻu e fakakaukau ko eni ko e ngaahi talaloto ko eni mo e manatu melie. Naʻa nau talanoa ko e fefine ʻofa fāmili ʻa ni. Ko e fefine ʻofa siasi. Ko e fefine ʻofa houʻeiki. Pea nofo ai he fakakaukau ko ia ke ʻomai e potu folofola ko eni ke fakamāʻopoʻopo ki ai e failoto ʻa e fāmili. ʻI he fakakaukau, hanga ʻe Solomone, e poto ko eni ko Solomone ʻo ʻomai ʻa e foʻi pesi ke ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo e fakakaukau ʻa e moʻui, ko e mālohi pea mo e kaukaua ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e fekau ia ʻoku totonu ke tau talanoa ki ai, ki he kāinga pea mo e moʻui ʻa e faʻē ko ē. Ko e faʻē naʻe ʻofa fāmili, ko e faʻē naʻe ʻofa siasi, ko e faʻē naʻe ʻofa houʻeiki, ko e ʻofa fonua. Ko e talanoa ko eni ʻa e lēsoni naʻe lau ʻe Viliami, ko e tohi ia, taha ia e ngaahi tohi ʻa e tangata poto ʻiloa ko ia ko Solomone. Pea naʻe haʻu mai ki he ngaahi veesi ko ē naʻa ne talanoa ki ai ʻa Viliami, naʻe hanga ʻe Solomone ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni, hangē ha fefine taʻane, kuo ne hanga ʻo fakalaulaulotoa ʻa ʻene maau ki hono husepāniti. Talanoa ki he ʻofa. ʻOku pehē he fakakaukau, ʻai ange muʻa ko e siueli ki ho kia, pe ko e mama ki ho nima, ko e fakaʻilonga ʻo e kovinānite ʻa e, pe ko e moʻui kuo liʻaki moʻui. Meʻa mahuʻinga ia ʻoku tokanga ki ai ʻa e folofola ko eni. Ko e feluteni ʻa e kovinānite mo e feʻofaʻaki, ko e talaloto ia ʻa e fefine ko eni. Ko e fakaʻilonga ʻo e ʻoha moʻui kuo fekauʻaki, kuo fekauʻofaʻaki. Pea ʻoku toki talamai leva ʻe Solomone ʻo pehē, ko e fakatatau ʻo e ʻofa ʻoku mālohi ange he mate. Tau ʻi heni he houa ko eni koeʻuhi ko e mate. Ko e mole ʻoku talanoa ki ai ʻa e faifekau, ʻa e faʻē ko ē. Pea ʻoku hanga ʻe Solomone ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni, ko e mate, ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke tau toe pule tautolu. It's unavoidable. When death is coming, we can't stop it. It must happen. Ka ʻoku tala mai he faʻahi ngāue ʻa Solomone, ʻoku pehē natula e ʻofa. ʻOku ʻikai ke lava he ha meʻa he māmani ko eni ke ne hanga ʻo vaetuʻua he taimi ko ē ʻoku kaukau ai, pea mālohi ai e ʻofa. ʻIkai ngata ai, toe tala mai pē ʻe Solomone he fakakaukau ko eni, love burns more strongly than fire. Ko e ʻofa ʻoku toe mālohi ange ia ʻi he afi. Pea ʻoku hanga ʻe Solomone ʻo ʻomai e foʻi fakakaukau. Neongo ʻomai ha fuʻu vaitafe ʻo lilingi ki ai, ʻikai ke mate e afi ia ko ia. ʻOku hanga ʻe Solomone ʻo ʻomai ko ʻetau lēsoni ʻoku talanoa ia ki he afi ʻo fakakaukau ko e haʻu pē mei he ʻOtua. Mei he ʻOtua. Ko e fakataipe, sio ko e ʻofa ʻoku fou mai pē mei he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke lava ha meʻa ʻi he māmani ko eni ke ne hanga ʻo tāmateʻi. Pea aʻu mai ki he konga ʻe taha, ʻoku talanoa ai ko e ʻofa, ʻe ʻalu ha tangata ʻo fakatau kotoa ʻene koloa. ʻIkai te ne lava ʻe ia ke fakatau, ka mo kākuma e mahuʻinga ʻofa ʻa e koloa ko ia ki he ʻofa ko eni talanoa ki ai. Talanoa mālie ʻa Sione vahe 16, vahe 3, veesi 16. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ʻene naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha. Koeʻuhi ko ia kotoa pē tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu e moʻui. Ko e ʻofa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Solomone. ʻOfa ʻoku kaukau. ʻI ai e kiʻi talanoa pehē tokua, naʻe fai e fakataha ʻi loto langi. Pe ko e hā ha meʻa ʻe fai ki he kakai, ki he tangata, pea mo e fai angahala ʻoku hoko he moʻui ʻa e tangata. Pea tuʻu tokua hake totonu talaange, tautea. Tuha pē ke mate. He ko honau tautea ʻaki. Pea tuʻu hake moʻoni, ke fakamoʻoni ʻo poupou atu. Ko e tuha pē ʻo e tangata ke mate. Pea nau fesiosiofaki tokua, mamalanga hake ʻa e ʻofa. ʻO lea ki he fakataha, tuku pē muʻa kiate au, ke u ʻalu ʻo fua ia. Tuku ke u ʻalu ʻo mate. Kae moʻui ʻa e tangata. Ko e fatu ai e palani ʻa e ʻOtua ke fakahifo, fakahāʻele mai hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ke hāʻele mai ʻo pekia ʻi he kolosi, kae fai ai hotau fakatauange. Ko e fakaʻofoʻofa ia ʻa e ʻofa. Tā ko e moʻui ʻa e niʻihi, naʻe fatu pē ia ʻi he moʻui ʻa e ʻofa he ko e moʻui fakaʻotua. Ko hono ʻuhi he tangi laulau, ko e fakaʻilonga ʻo e faʻē ʻofa. Ko e faʻē kātaki. Ko e faʻē naʻa ne moʻui ʻaki e fāmili. Pea ʻoku ou tui ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e ʻīmisi ʻo e ʻofa, ko e meʻa fakaʻotua. Pea ʻikai ke tau lava tautolu ke toe taʻofi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia he māmani ko eni, talamai ʻe Solomone. Naʻa mo e mate ʻoku kaukau ange ʻofa he mate. Naʻa mo e afi, ko e afi ko e meʻa vela, mamahi. ʻOku toe kaukau ange ʻofa ia, ʻikai ke lava ha vaitafe ke ne hanga ʻo ʻufiʻufi kaua ʻa e ʻofa ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki ia ko e ʻaho ko eni, kāinga, ko ʻetau ʻilo fakapapau, ko ʻetau moʻui, tau moʻui pē he kelesi. Lolotonga pē naʻa tau mate. Langi naʻe taʻeʻiloa, mo sio naʻa tau fai, sio pē faʻitoka. Fakapapau e manava ʻofa ʻa e ʻOtua. Hoko mai e kelesi. Pea hoko mai ʻo fua ia ʻa e hia ʻaʻau muʻa. naʻe pehē ʻa e fakakaukau pea mo e ʻamanaki ʻa e faʻē ko ē ke piki he siasi ko hono ʻofaʻanga. He ko e talaloto ko eni, ko e talaloto ʻa e fefine ki hono ʻofaʻanga. Pehē e talaloto ʻa e faʻē ko eni, te u piki ki he siasi, te u piki kia Kalaisi, ko hoku ʻofaʻanga ia. Lahi pē ngaahi meʻa te tau ʻofa ai. Tau ʻofa he koloa. Ka ko e koloa ko e meʻa pē ʻoku ʻosi. Talamai ʻe Solomone, te ke ʻalu ʻo fakatau kātoa ho koloa. He ʻikai te ke lava ia ʻo fakatau e koloa ko eni, ʻofa mo e talanoa ki ai fakafoki. Ka ko e tui fāmili, ka fakamāʻopoʻopo ha fakakaukau maʻatautolu he houa ko eni. ʻOmai ʻe ʻAtilini e meʻa ko eni, fakakaukau ko eni, ko e ʻofa ko e koloa ia ke tau puke. He ko e ʻofa, ko e ʻOtua. Haleluia. Ko ʻetau maʻu pē ʻa Kalaisi he fāmili, ko ʻetau maʻu ia kakato. Ko e tui ko e koloa ia maʻatautolu he fāmili he houa ko eni. Fiemaʻu ke tau pukepuke koloa ko eni ʻoku hanga ʻe ʻAtilini ʻo ʻomai maʻatautolu. Ko e koloa ko ē mahuʻinga taha, ko e maʻu ʻa Sīsū Kalaisi. ʻIkai ha koloa ia ʻe mahuʻinga. Ko ʻetau maʻu pē ʻa Sīsū, ko ʻetau maʻu kotoa ia. Ko e ʻofa hulu siʻi ʻofa ʻa e ʻEiki. Mamaʻo ia ka mai. Kau fie tala hano kuo masi ʻofa. ʻOku lahi, ʻoku hulu. ʻOku ʻikai ke fakatatau, ʻoku hangē ko e meʻa naʻe sea ko ē ʻa Solomone. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e ʻofa ia ʻoku kaukau. Haleluia. Ka ko e meʻa ia ʻoku ou tui ko e fekau ia maʻau mo au fāmili. ʻIkai ke toe tau ke talanoa, ʻikai ke ʻaonga ko e folofola ko eni. Ka ko e talaloto ko eni, ko e talaloto ʻa e fefine ki hono husepāniti. Ko e hoko mai ʻa e ʻOtua, ke hoko ko ho husepāniti ʻo e siasi. Ke hoko, ke feluteni, ko e moʻui ʻa e fāmili. Meʻa mahuʻinga taha. Moʻoni pē talaloto ʻa e Saame, fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea mo e māʻoniʻoni ʻaʻana. Pea tuku atu e meʻa ko ē ke fika ua ki ai. Ko e ʻOtua fika ua. Fika tolu ʻo e koloa. Fāmili. ʻOku ou tui ko e koloa ia ʻoku totonu ke ʻomai, tau ō pipiki. Pipiki he kolosi. Mate ai. Fai fatongia. ʻAho ko ē ʻe ui mai ai e ʻOtua. Naʻa tau tau ʻetau lelei, tau lavaʻi ʻa e fakapotopoto. Pea tau ō mamahiʻi ʻa e ngāue totonu, pea mo e tui totonu, ʻoku kau mai ki ai ʻa Kalaisi, ʻi heʻetau moʻui. Ka ʻoku ou tui, ko ʻetau talanoa ia he kelesi. Talamai ʻe he ke tau moʻui pē he ope kelesi. Fakafetaʻi. ʻOku ou tui, naʻa ku tuku hake ke talanoa hisitōlia e fāmili. Naʻe kau ʻetau kui he lele ko ʻetau lele muʻa. Ko e ʻuhinga ia naʻe foaki ai e vahaʻa ʻapi ko fasi mo e afi. Ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ke tau kole toa. Tau ō toa ke fai ngāue. Ko e meʻa mahuʻinga. ʻOku kei ui ai e ʻOtua kiate koe pea mo au fāmili. Ke foaki ʻetau moʻui mai. Ko e meʻa ko e ʻofa mate. Ko e tui kapau ʻe fekau ʻe toe lea mai ʻa ʻApilelia kiate kitautolu he houa ko eni, ko ʻene talamai mou ʻofa he ʻOtua. ʻOfa he houʻeiki. ʻOfa he fāmili. Pea ko e taha ia e meʻa ʻoku ou fiefia lahi heʻeku lele mai ki he fonua muli ko eni. ʻOku ou toki haʻu ʻo feʻiloaki mo e fāmili Hihifo ni. ʻIkai ke u ʻilo au e fāmili. Ka ʻoku ou pōlepole fāmili. ʻIkai ke u pōlepole au he toʻa. ʻOku ou pōlepole au he tukulolo e moʻui ʻe foaki mai mai. Ka ʻoku ou tui mou sio mai ko e ola ʻa e ngāue kau tamai faʻē. ʻIkai ko ʻenau kole taki ʻenau moʻui naʻe ʻosi. Kei ui pē ʻa e ʻOtua ki he loto fale ʻo e fāmili. Naʻa ku fasi. Fiemaʻu pē ʻa e kakai ke nau fai e ngāue ʻa e ʻEiki. Naʻe fai ʻaki lili, fai ʻaki hono tuʻutuʻuni. Foaki ʻene moʻui, koeʻuhi ko e ngāue ʻa e siasi. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku finangalo e ʻOtua kiate kitautolu ke tau fai. Ko e tauange ki he ʻOtua ke ne fakaivia kitautolu ke hoko ʻa e kiʻi failotu nounou pē ʻa e fāmili, ko hono fakalotolahiʻi kitautolu ke toe fakafoki mai ʻetau fakakaukau ke tau ʻofa ki he ʻOtua ʻaki e kotoa hotau loto, kotoa hotau ʻatamai, pea kotoa hotau laumālie. Ko e meʻa mahuʻinga taha ia. He kapau ʻe ʻikai ke tau paka māmani kae mole ʻa Sīsū Kalaisi ke tau moʻui, ko ʻene mole kotoa ia. Kapau te ke maʻu pē koe ʻa Sīsū tokotaha, ka ʻoku ʻikai ke maʻu koe e koloa ʻo e māmani ko eni, ko hoʻo maʻu kakato ia ʻa e moʻui. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku fekau ia maʻamautautolu he pongipongi ni fāmili. Fakatauange ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻe tau tatau atu, ʻa e lili pea mei ʻapi ʻo fasi mai. Mālō. Mālō fāmili. Mau pōlepole he ʻofa ʻoku ke hanga ʻo vahevahe mai. ʻOfa fāmili, ʻofa siasi, ʻofa houʻeiki. Fakaʻamu pē pehē homau loto ke mau molomolomuilaʻe atu e hala fononga ʻoku ke hanga ʻo fakahinohino mai, he ko e ʻofa ko e meʻa fakaʻotua ia. Ka fakamāʻopoʻopo ki ha fāmili ʻoku maʻa, ko e fāmili ʻoku feʻofaʻaki. Moʻoni pē lau ʻa Sīsū, ko e meʻa pē ʻe ʻilo ai e māmani ko ʻeku kau ako kimoutolu, ke mou feʻofaʻaki. Pea ʻoku ou tui ko e koloa ia maʻatautolu. Fakatauange Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne fakalotolahiʻi kitautolu. Teuteu e folofola, ʻamanaki ke fakahoko mai ʻe he siasi, ke fakaheka e folau ʻa e faʻē ko ē. Ka ko e koloa ʻatautolu e fāmili, ke tau ʻuluaki maʻu ʻa e ʻofa, ʻuluaki maʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Ko ʻene kakato ia ʻa e meʻa ʻe moʻui ai e fāmili. Ko e fāmili. Mālō. Tau lotu. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. Mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tāpafua ho huafa ʻEiki. Satai Sihova, ʻEla ʻEloha ʻa e ʻAfiona. Sihova Sāpaoti ē, Hau ʻo e ngaahi hau. Taloni ʻoku tuʻu he taukakapa fau. Kau mo e ʻāngelo he hiva taʻetūkua. Fakahikihiki ʻa e kupu ʻOtua. ʻEiki, neongo ko e hā, pule ʻa e mau ʻahiʻahi ke talia. Fai ho finangalo. ʻOtua Māfimafi. ʻA e ʻAfiona ʻoku ʻafio he kilukilua. Pea neongo e kilukilua ʻo e ʻafioʻanga, ka ʻoku ke ʻafio ʻi loto tatau, ʻo aʻu mai ai pē kiate kimautolu ko e kāinanga ʻo e fonua. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ko e aoniu. Fakaleveleva hoʻo pule. Pea ʻoku hulu atu ho māfimafi. ʻIo, ko e ʻOtua ʻo e ngaahi ʻotua, ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka, kamataʻanga pea mo e ngataʻanga ʻo e fonongaʻanga ʻa e tangata. Te fua e malumalu, fale tapu ni. Kuo hoko ia ko e fale ʻo e mamahi, pongipongi ni. Pea ʻoku ke talanoa, pea ʻoku ke folofola mai. Ko e fale ni ia ki ha mamahi. Kiate kinautolu kuo nau hela he fononga, ko e fale. Ko e fale tali fononga. Ka ʻi ai ha taha ia kuo haohaoa, ʻoku ʻikai ko e fale. Fakaleveleva e pule ʻa e ʻAfiona he pongipongi ni. Ka ko e pule ia ʻoku taʻeleʻeia ʻe he tangata. Kae fakafetaʻi. Neongo e fakaleveleva hoʻo pule, ka ʻoku ke kau maʻu pē mo kimautolu ʻi he taimi ʻoku mau faingataʻaʻia. Kae hangē ko e ngaahi lotu pea mo e hūfaki ʻoku faʻa hake atu mei he fale tapu ni. ʻA e mau kole fakamolemole atu kiate koe ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi angahala kuo mau feia. ʻA e ngaahi tōnounou naʻa mau fai. Kau ai ʻemau tōnounou ʻi pekia. Mau tōnounou ʻi heʻemau ngaahi lea. Mau tōnounou ʻi heʻemau fakakaukau. Pea mau tōnounou ʻi heʻemau ngāue. Fakamolemole atu ʻe ʻOtua. Kae tuku ke ʻapaʻapangofua ʻemau fakatau folofola atu ki he ʻAfiona he pongipongi ni. Ko e tā ia ʻoku ongo ʻe ʻOtua. Ongo ki he siasi. Ongo ki he uitou pea mo e fānau fanga makapuna. Ongo ki he ʻulumotuʻa pea pehē ki he fahu mo e fāmili. Ongo ki he fāmili kotoa. Neongo hono talu hono fanauʻi kimautolu mo ʻemau teuteu ki he ʻaho pehē ni. Ka ʻoku ʻikai ke ne lava fakafiemālieʻi ʻa e mamahi ʻo e māvae. Ko e hala ia kuo papa. Pea kuo foua ia ʻe he kau pēteliake. Foua ʻe he haʻa tuʻi mo e kau palōfita. Foua ʻe he kau fakamaau mo e kakai naʻe ui ʻe he ʻAfiona. Ko homau founga mo homau hala kuo toka ʻafioʻi ia ʻe he ʻAfiona. Kae fakafetaʻi. He ko e kelesi ʻa e ʻAfiona ko e moana ia ʻoku loloto. Moana ia ʻoku loloto fuʻu. Pea ko e kelesi ia ʻoku ne fai homau ʻōʻōfaki. Kelesi ia ʻoku ne fai homau fakanonga ʻi he taimi ʻoku mau mamahi ai, ʻo hangē ko e pongipongi ni. Neongo ʻe mahulu atu ʻa e tangi ʻa loʻimata, uitou pea mo e fānau pea pehē ki he fānau. Mahulu ange ʻa e ui pea mo e palani, haohaoa ʻa e ʻAfiona. Kuo lava hoʻo fakapuepue, kuo lava hoʻo ngāue, ʻa e kaunanga ʻofa, ʻa e kaunanga ngāue tōtōivi. Foki mai ki ʻapi. Ko e ʻapi eni kuo teuteu ʻe he ʻOtua maʻau. Tengihia e ʻapi ko Fasi-mo-e-Afi. Tengihia e toa ko Pouvalu. Kuo ngangana e matala, siale mataheʻanga. Tuku pē muʻa ʻe ʻOtua ke mau tangi. Ko e tangi eni ʻa e taʻefiemāvae. Taʻefiemāvae pea mo e ʻofaʻanga. Ko e faʻē ʻofa. Naʻa ne maʻu e ʻofa fakaʻotua. Naʻe tuʻu ki muʻa maʻu pē ʻa ʻene ʻofa. Fāmili, pea mo e taha kotoa. Ko e molemole ʻOtua naʻa kuo mau hanu. Fai tuʻutuʻuni. Hoʻo pule, hoʻo finangalo. ʻO tau mai ʻa ko e folau ʻe toe liliu mai. ʻIkai ʻOtua. Ko e ui eni ʻoku fai mei loto ʻitāniti. Ko e ui eni ʻoku fungani. ʻO tatau mo e kaunanga ʻofa ngāue tōtōivi. Naʻa ne hoko ko e tā sīpinga ki heʻemau fononga. Fakahinohino mai e founga ʻo e ʻofa. ʻA e fofonga malimali. ʻA e fofonga talitali kakai. Fai ia ke mau hoko atu. Kātaki ʻa e fuʻu koloa pea mo e lelei ko ia lolotonga ʻemau fononga. Kae puli ʻa e mahuʻinga ʻa e faʻē ni ki he fāmili. Ka naʻa ke ui mai ʻa hoʻo kaunanga ke fataki ʻa e moʻoni ʻo e ʻofa. ʻA e ʻofa ʻoku talanoa ki ai ʻa Solomone. ʻA e ʻofa ʻoku fakamoʻoni ki ai ʻa Paula. ʻOfa ia naʻa ke fakahā he kolosi. Ko ia ʻa e ʻofa ne fataki ʻe hoʻo kaunanga. Hoko ia ko e kinikinihala mo e pou maama kiate kimautolu, ko e kau muiaki ʻo Kalaisi. Mau ngaahi ʻaho ʻikai lava ke mau ʻilo. Ka ʻoku ke fakamanatu maʻu ai pē kiate kimautolu, ʻo hangē ko Solomone, ako ke mau fakafuofua ʻemau ngaahi ʻaho. Ke mau fakafuofua ʻemau ngaahi ʻaho ʻaki ʻemau ʻofa. ʻA e ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ʻa e kotoa homau loto, homau ivi, homau ʻatamai. ʻA e ʻofa ki he kaungāʻapi. Tuku muʻa ʻOtua ke mau ngāue ʻaonga ʻaki ʻemau moʻui. Kotoa e ʻaho ni mo hono ngāue mamafa. Maʻu e faifekau ʻi hono fakahekeheka ʻo e kaunanga. Ko e laulau fua natula. Fakafaingamālie ia e meʻa kotoa pē. Lava ʻenau taʻataʻalo fakaʻosi. Vai ʻo. Kae tuku ke tafe mavae atu ʻa e lolo fakanonga ʻa e ʻAfiona ki he ngaahi hou. Pehē ki he ngaahi peau ʻo e fonongaʻanga. ʻE teuteu ʻo fai e fāmili ke māvae. ʻOtua, ko homau ngaahi vaka, ko e vaka ia ʻoku vaivai fuʻu. Aʻu pē ia ke fakaua pē mo e ʻAfiona. Sīsū, ofi lolotonga ʻemau folau. Fakakakato pea fakalato ʻa e fokotuʻutuʻu ʻoku fai ʻe he ʻulumotuʻa pea mo e fāmili. Tuku ke hoko maʻu ai pē ngāue ʻoku mau fai, ko e fakafetaʻi ʻa e ʻofa, ʻa e ʻofa taʻeʻosi ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Folofola kuo tongia he pongipongi ni. Fai ʻaki ʻa ʻemau fakamāvae pea mo e faʻē ni, ʻe ʻOtua. Tuku ke hoko ko e pou maama e fononga ʻoku mau fai. Hāʻele mai ʻo tali ʻa e hako lotu ʻo e pongipongi ni. Tuku ke tuʻu maʻu ʻemau falala, tuʻu maʻu ʻemau tui, ʻe ʻAfio. Tau toe takaua pē ʻi he pongipongi ni pea mo e ʻaho ni, pea pehē ki he kahaʻu. Ngāue ʻemau ngaahi moʻui ke taau pea mo e ʻitāniti ʻo e moʻui taʻengata. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻI he fakaʻosi ʻaki ʻetau failotu, fāmili, pongipongi ni, 415 ki he 415. Ko hoku maamaʻanga koe Sīsū ē. Lā hoku laumālie Sīsū ē. Neongo ʻete koulia, ʻe langi ʻaoʻao pia. ʻE maama pē ka ʻi ai Sīsū ē. ko ē ʻo Sīsū ē. Pā hoku laumālie Sīsū ē. Neongo ʻe kāpui au, tau ʻo heli tauteau. Hao pē ka tai ai, Sīsū ē. Ko hoku ʻofaʻanga koe, Sīsū ē. Ko e tangata piki maʻu pē Sīsū. Potu pē te u nofo ai, heni pē ʻi hēvani. Te u lata pē ka tai ai, Sīsū ē. Taʻahine ʻAtiliini Fililava Kalipi. Toka pē. ʻE tuku muʻa ke u fakakakato atu ʻa e fatongia. Tapu ki he Vunivalu ka ko e Aoniu. Ko e ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia Sefanaia Falehouʻeiki. Tapu ki he Fahu Fakalākilaki ʻo Pea Fakaʻeiki. Tapu atu kia Tongi. Tapu atu ʻEke. Ko e loto fale matāpule. Tapu atu ki he kau faifekau ʻa e fāmili. Tapu ki he faifekau tauhi. Ko e taʻahine ko ʻAtiliini. Ki he setuata. Ko e siasi. Tapu atu ki he ongo fāmili. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Kei fai hotau fakakoloa. Tautolu ʻoku tau hoko atu ʻa e moʻui. Hangē ko e meʻa ko e meʻa ʻa e kau faifekau. Mālō atu kau faifekau ki he tuku ʻo nonofo ʻa e folofola. Fakalotolahi ʻaki ʻa e hala fononga. Fakalotolahi ʻaki ʻetau moʻui. Koeʻuhi ko ʻetau ʻi lotu, ko ʻetau ʻOtua ʻoku tau fai. Ke tau moʻui mateuteu ʻi ai hotau ʻaho. ʻIkai ke tau moʻui ʻo tuputupu. Talanoa pē ʻa e maau mo e folofola, ko e hiki te hiki ke tau fai. Mālō atu ki he kau faifekau. Talu pē ʻaho ʻe taliui ai ʻa e faʻē ko eni ka ko hotau ʻofaʻanga. ʻOku meʻa ange, pea ko e folofola moʻui ʻa e ʻEiki. Fai atu hoku fakamaama, fai atu hoku fakalotolahi. Pea ʻoku ou talaloto atu ko e ʻaho ni, ʻoku maʻu hano fiemaʻu. Koeʻuhi he ko e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai ko e ʻOtua moʻui. Ko e ʻOtua ʻoku tau lotu. Pea fai maʻu, maʻu pē. Maʻu pē ʻa e ʻOtua. ʻOku nonga, ʻoku fiemālie ʻi he tapa kotoa pē ʻo e moʻui. Koeʻuhi ko e kau faifekau, ko kimoutolu kotoa pē, ko ʻetau tuʻu fakataha, tau ʻū fakataha. Talia ʻa e peau hake hoku loto fai. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu ki he vahaʻa ʻoku meʻa tokolahi mai ʻa e ʻulungaanga. Tāki, tāki, ʻe hapai e ngaahi fatongia. ʻIkai ngata pē ʻi hoku loto fale, ʻe kau ai e loto fale ʻo Tonga. ʻE mahino ai, ʻe lahi ʻa ʻene ʻofa, ʻe lahi ʻene tui. Tau fakafetaʻi, fāmili, tau maʻu ʻa e faʻē ʻo Tonga. Hangē ko e taku, ko e kau lose eni, ko e ʻapi ko fasi ko e ʻapi ko papa. He ʻoku kei toe meʻa ngaahi lose. Ko e lose eni ko papa kia. Tau fakaheka. Tau ko e ʻapi ko folau. Liu mai ʻo ka fuofua. Ko e te ʻalu ʻana, te ʻalu ʻana. tau fakakoe poʻuli naʻe tō ʻetau loto fale. Tau hoko ki he hala. Ulo mai e maama ʻa e ʻOtua ʻo fakamaama, fakalotohia ke tau hoko. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu ki he kau faifekau ʻi he fakakoloa kuo fai. ʻE fānau, fakamālō lahi. Toutou meʻa mai. Ko e koloa. ʻE kiʻi ʻakisia ko. Ko e fakamālō atu ki he tuʻu taimi ʻa e meʻa mai. Kau fatama mo e fāmili. Malanga ki ʻa e foki ki ʻapi. ʻA e foki. ʻI ko mālō ki he faifekau tauhi. ʻIo, ko e ʻosi eni fai atu ʻa e fai lotu ʻa e siasi. ʻA ko e ui, ʻoku ke au, tau, ka lau wali. Ko nā ka lau meli e. Ko e ui, ko e tuʻu ʻa e fakamālō lahi. Fakamālō lahi atu ki kimoutolu kotoa pē. Tau kau fakataha ʻi he maʻu kelesi fakaʻosi ʻa e fāmili. Pea mo e pekia. Toka, taʻahine, ʻAtilisi Fililava, Kalisi. ʻO lau ā, fuofua atu. ʻI tau toe feʻiloaki. ʻOfa lahi atu. Tō se ki fai ai fai lotu ʻa e fāmili. ʻE toki fakakata fai ngaahi fāmili. Mālō. Fakatulou atu. Kole pē ke u hūfanga atu he talamalu ʻo e fonua mo e lotu fakaʻaufaki atu. Mei muʻa ni lolotonga e taimi faingataʻa ko eni. Fakatulou atu, taʻahine ʻAtili, ʻe taha ʻo e ngaahi valasi koula, fungavaka ʻo e Siasi ʻo Toutai Moʻui. Māfana e loto ke mau kau fakataha. ʻOku ʻikai ke ʻalu mai e faifekau, ʻa e fakahū. Siʻi tona ʻa e ngaahi valasi koula ʻo e Siasi, ʻa e ngaahi fāmili. Ke mau tatau fakaʻosi atu ʻiate koe. Mau ʻofa lahi atu. Māvae ʻoku hoko. Ke mau kei fononga. Ka ko Husepāniti ʻe kapakau taha. Ko e fānau, mole mami. Fanga makapuna, mole atu eni mau. Ka tau fakafetaʻi pē muʻa ki he ʻOtua. Naʻa ne fakakoloa kitautolu ʻaki ʻa e faʻē ko eni. ʻIkai ngata ʻi he fāmili, kae lava pē ʻa e siasi pea mo e fonua. Faingamālie ko eni ʻoku ou talitali lelei kimoutolu ʻi he fakafāmili fakaʻosi. Sefanaia. Kae ʻumaʻā e fahu siasi ʻi he mēmipa ko eni kuo ne tatau mai. 545 ʻo himi. 545 himi ke tau kamata ʻaki ia. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo hoʻo moʻua he funga mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku hoʻo ilifia, kei sātai pē ʻa Sātai, ke liliu ai ia. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē, ʻinasi he tangata ke tangi pē mo toʻe. Pea ʻoku ne ʻukuma mo fakamaʻumaʻu, ʻo tali ki he houa ʻe hoko ai e malu. ʻOku ne fakateunga e lile ʻo e vao, meʻakai he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa e lango mo e heʻe, kae huanoa kitaua siʻene fakapele. Veesi fakaʻosi, neongo pē ʻemau maʻu he tau ki moueʻanga, mate ʻa e fakamanū, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. Kei sātai pē ʻa Sātai, te ke liliu ai ia. Kātaki ʻo punou ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Mau aʻusia e pongipongi foʻou ko eni, ka moʻoni pē talanoa ʻa e punake, ʻoku hā foʻou hoʻo ʻofa he ʻaho fulipē, hoʻo ʻaʻahi ʻi he meʻa kotoa ke fai homau fakatūmālie. Pea ko ʻene talanoa ko e ʻofaʻanga e tangata ʻoku lotu Tohi Tapu. ʻOku ke lama hono tofuvaʻe mo tauhi hono lau. Pongipongi fakakoloa ko ia, kuo mau hauʻatea ʻi he pangai ʻo e ʻAfiona. Ko e fakamāvae pea ko e taha ʻo e ngaahi faʻē, ko e taha ʻo e ngaahi vāsi koula, ko e taha ʻo e ngaahi kui fungavaka ʻo e siasi, ʻoku mau fokoutua fakataha ai, Sefanaia Kaungā e faifekau, ko ʻemau tatau ia he fonongaʻanga ʻo taimi. Ko ʻemau fakafetaʻi, ka ko ha fakafetaʻi ʻEiki naʻa ke ʻomi ʻa e faʻē ni ʻo ʻikai toe ʻi ai hano ua. ʻI hono leʻo, ʻi he tōʻonga moʻui, ʻi he founga ngāue, naʻa ke hanga ʻo fakanaunauʻi ʻaki ia ʻo kehe pē ia mei he toe tokotaha. Naʻa ne hoko ko e uaifi. Pea ʻi he tōnunga ʻo ʻene tauhi, pea mau fakamoʻoni kotoa pē he pongipongi ko eni, ko e fefuakavaʻaki toki vete pē ʻe mate. Fakafetaʻi, ka ko ha fakafetaʻi ko homau laumālie. Naʻa ke fakakoloa siʻono manava ʻaki ha fānau. Fakafetaʻi. Ko e tala ʻa e kau faifekau he ʻaho ʻo e papitaiso, ʻave ʻo tauhi mai ʻEiki. Naʻa ne kei tauhi ʻo fai ʻo te fakamaau. Fakafetaʻi ʻi homau laumālie. Koeʻuhi ko e ngaahi mimimimiʻi lelei, ne hoʻata mai ai ʻa e hueloʻi ʻOtua ʻo e ʻAfiona ʻi he faʻē ko eni. Ka fiefia, ko e fiefia ʻi he ʻEiki. Ka fai fatongia, ko e fai fatongia kia Sātai. Kuo ne hanga ʻo akoʻi kimautolu mo e founga ʻo e anga ʻo ʻemau fononga, ke mau teuteu he ʻi homau ʻaho. Taimi lahi ʻoku mau hamumu. Taimi lahi ʻoku mau ʻafungi. Ka mau toki fakatokangaʻi e tōʻonga moʻui ʻa e tokotaha ni. Naʻe teuteu pē. Neongo ko e taimi nounou ʻene fefaʻuhi mo e faingataʻaʻia fakasino. Fakafetaʻi, naʻe ʻi ai e ʻAfiona. Naʻa ke fakalotolahi. Pea ko e talanoa ki hono kau ʻaʻahi, ko e fononga fakaongoongo pē. ʻOmi muʻa ʻEiki ha mahino pē ʻo fakakoloaʻi ʻaki kimautolu, Sefanaia Kaungā e siasi. Ke malava ʻo mau ʻilo, ke mau fakapapauʻi ʻe ʻi ai homau ʻaho. Pe tuai mai, pe vave mai, ka ʻe ʻi ai homau ʻaho pē. Ko ʻemau lotu ia ʻo fakafetaʻi ki he ʻAfiona ʻOtua. Koeʻuhi kuo mau ʻinasi he koloa. Mau ʻinasi ʻi hoʻo fakakelesiʻi ʻa e moʻui ʻa e faʻē ko eni. Mau lotu atu ki he ʻAfiona. Siʻi husepāniti ē, hala fononga foʻou ʻo e moʻui te ne fononga ai. Ko e moʻoni, moʻoni. Ko e falalaʻanga eni kuo māvae. ʻE fakaumiumi noa. ʻE hangē kuo mole ha koloa, kae toe fēfē ko e fuakava. Ka mau lotu atu. Tauhi ʻo muʻa siʻi Piuleini. Hala fononga ʻoku ʻamanaki ke ne fononga ia mo hono ngaahi haʻahaʻa, ʻe kake atu ki he ʻAfiona. Tokase kae ʻumaʻā siʻi fanga fototehina. Siʻi ongo tuongaʻane, mau hapai atu ki he ʻAfiona. ʻEiki ē, tokoni mai. Fakanonga. Fakafiemālie siʻi ʻenau ngaahi fānau. Mau ʻohake kotoa e loto fale ko eni ki he malumalu ʻo e toʻukupu māfimafi ʻo e ʻAfiona. Fakamolemole ʻAlā. Ka ka ke tauhi kinautolu. Mau lotu foki ki he ngaahi tapa kehekehe ʻi he kolope ʻo e ongo fāmili ko eni. Fāmili ʻo ʻAkilipika, mo e fāmili ʻo Piuleini. ʻOku mohe tuʻu mai ʻa e ʻofa mo e manatu melie. Mau kole mei he ʻAfiona, fakanonga pea fakafiemālie. ʻIsa e loto ʻi he fāmili ʻo e kau Fuilava, mau hapai atu ki he ʻAfiona. ʻOmi kelesi, pea ʻomi nonga, fononga ʻa e taimi, he ko e hala ni te mau fou atu ai. Mau lotu ʻOtua, siasi ē, Sefanaia, mo e siasi, mau hapai atu ia. Fakamolemole ā, fonongaʻanga fakaʻosiʻosi ʻo e taʻu ko eni, kei muʻa vakafenua. Fai tāpuekina mei langi. Siʻemau faifekau, kae ʻumaʻā e kau faifekau kotoa ʻi he fāmili ko eni. Mau hapai kotoa atu ki he ʻAfiona, ko e ngaahi tauhi mo e tataki fakalaumālie ʻoku fai he siasi. Toenga ʻo e fatongia ʻo e ʻaho, pea mo hono koloa folofola, tuku ke lave mālie ʻi homau laumālie. ʻE lava ʻo mau maʻu ha mahino tatau naʻe maʻu ʻe ʻAtilini, ko e moʻui ʻoku ʻi ai hono ngataʻanga. ʻEiki, fakakakato muʻa mei langi ʻa e lotu vaivai ko eni. Pea ke tuku mai ai haʻamau tāpuaki. Ko ʻemau fakaʻamu ia, ke mau kei nofo atu pē ko hoʻo fānau, pea ke kei hoko ko homau ʻOtua, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Lēsoni lau maʻatautolu ʻo e pongipongi ni, ʻa e Kosipeli naʻe tohi ʻe Mātiu, 14 ʻo e vahe, ʻo mei hono 12 ʻo e veesi, ki hono 33. Ne hanga leva ʻe Sīsū ʻo fekau fakamālohi ki he kau ako ke fei mo heka ki he vaka, ʻo muʻomuʻa ʻiate ia ki he kauvai, lolotonga ʻene tukuange ia ʻa e kakai. Pea hili ʻene tukuange ʻa e kakai, naʻa ne ʻalu hake ki he moʻunga fakaʻeia pē ke lotu. Pea ʻi heʻene efiafi kovi, naʻa ne ʻi ai tokotaha. Pea ko e vaka kuo aʻu ki he vahaʻa mālie, pea faingataʻaʻia ʻi he peau, naʻe tokaʻi ʻa e matangi. ʻI heʻene fā ʻo e uasi ʻi he pō ko ia, ne ʻalu atu ʻa Sīsū kiate kinautolu, ʻoku ne hāʻele ʻi he tahi. Ne sio kiate ia ʻe he kau ako ʻoku ne hāʻele ʻi he fukaʻi tahi, naʻa nau puputuʻu ʻo nau pehē, Ko e faʻahikehe. Naʻa nau fekeʻikeʻi, ko ʻenau manavahē. Hoko hifo ʻene kalanga, ʻEiki, fakamoʻui au. Mafao atu leva ʻa Sīsū hono nima ʻo puke ia ʻo ne pehē ki ai, ʻA e tui vaivai, ʻi he hā naʻa ke tālaʻa ai? Pea ne heka ki he vaka, ʻo talolo ʻa e mataki. Ko kinautolu naʻe ʻi he vaka, nau tūʻulutui kiate ia ʻo nau pehē, Tā ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua koe. ʻĒmeni. Fakatapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu mo e kelekele ʻeiki ko eni. Tapu kia Sefanaia Tuitavake. Tapu ki he Fahu, Jean-Claude Taupeama. Tapu ki he faifekau ʻo e potu ngoue, Faifekau Fololikiliki. Pea fakatapu ki he Sea ʻo e Kosilio, maʻa e Kosilio ʻo e Siasi. Pea ʻoku fakatapu eni ki he ngaahi tamai, ngaahi faʻē kotoa, ngaahi fāmili ʻo e Siasi ʻo Pita Semi. ʻOku fakatapu eni ki he ʻulumotuʻa mo e ongo fāmili. ʻE kama Tongi. ʻOku ou kole ki he faingamālie nounou ko eni, ʻoku fakakoloa ki ai e Siasi, Toutai Moʻui, ʻi he fakafofonga failoto ʻa e Siasi, ʻosi kama e faʻē ko eni. Fakatau mālō e mau koloa mo e mau tāpuaki. Tau monū ai ʻi Motuʻa ko eni. Ke tau lotu. Lord, let the words of my mouth and the meditation of all of our hearts be accepted to you, O Lord, our rock and our redeemer. Amen. ʻEiki, liliu mau ngaahi loto ke mau tui ai pē ki ho koe. ʻE faingofua pē ke mau talia ke fai ho finangalo ʻi. ʻOku ʻi he talanoa ʻo e pongipongi ko eni, ko e talanoa ʻo e vaka ʻo e fononga ʻi he faingataʻa. Ko e hili eni hono hanga ʻe Sīsū ʻo fafanga e fuʻu kakai ʻe toko 5000 mo lahi ange. Pea ko ʻene fekau eni ʻa e kau ako, fakamālohiʻi kinautolu ke nau heka ki he vaka ʻo fononga ki he kauvai ʻe taha. Feinga Sīsū ke lama hono kiʻi taimi ʻene fononga ki he moʻunga, ke fakaeia pē pea mo e ʻOtua. Hanga ʻe Sīsū ʻo fekau ʻa e kau ako ke nau fononga ki he kauvai, ʻikai ke nau ʻalu mo ia ki he moʻunga. Ko e fehuʻi ia ʻoku ʻomi he lēsoni ʻo e ʻaho ko eni. Ka ko hono ʻuhinga pē, fiemaʻu ʻe Sīsū ha kiʻi taimi mo ʻene Tamai. Talanoa mālie ko eni e fononga ʻa e kau ako. Nau fepaki ai mo e faingataʻa, ngaahi peau tā ʻo e fononga. Fakafuofua ki he tolu hengihengi ʻoku tau fepaki ai pea mo e faingataʻa. ʻI he fononga mai ʻa e kaunanga ko eni, Siasi ʻo Toutaimo. Ka ʻoku ou fanongo ki he ngaahi manako melie mo e ngaahi talaloto fekauʻaki pea mo e kaunanga ko eni. Fononga mai ʻa e Siasi ʻi he fonua ko eni. Naʻe ʻi ai pē ʻa e ʻaonga ʻa e faʻē ko eni ki he Siasi. Naʻe ʻi ai pē ʻa e tui ʻi he faʻē ko eni. Nofo maʻu ʻene moʻui ʻia Sīsū Kalaisi. Fai fononga atu ʻa e kau ako, ʻo haʻu ʻa e puputuʻu, ʻo haʻu ʻa e ilifia. Fononga mai ʻa Sīsū, naʻe fai e foʻi pōtalanoaʻaki ko eni pea mo Pita. Pea ko e fakakaukau ia ʻoku ʻomi ke fakalotolahi kiate kitautolu, Siasi, kau mai e fāmili. Ko ʻetau moʻui te tau fepaki pea mo e faingataʻa. Kuo pau pē ke tau fepaki. Ko e hā ʻetau meʻa te tau fai ʻi he taimi ʻoku tau fepaki ai mo e faingataʻa? Te tau hangē nai ko Pita? When we face challenges in our lives, in our congregations, in our family, what are we gonna do? Are we going to jump out from the boat? ʻOku ou tui, ko e fakalotolahi ia ʻo e lēsoni ʻo e ʻaho ko eni. ʻE ʻuhinga ʻa e hā mai ʻa Sīsū ki he kau ako ke toe fakapapauʻi ʻenau tui. Naʻe ʻuhinga ʻene ʻalu ki he moʻunga ke fakaeia pē, ko e ʻuhinga ke hā ai ʻa e langilangi pea mo e kolōlia ʻo e ʻOtua ʻoku tau tui ki ai. Kapau naʻe fononga ʻa Sīsū pea mo e kau ako ʻi he vaka, heʻikai ke nau ilifia, heʻikai ke nau puputuʻu. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai ʻa e ʻEiki. Ka tau sio ki he mālie ʻa e fokotuʻutuʻu naʻe fai ʻe Sīsū ki he kau ako. Fakamālohiʻi nautolu ke nau heka ki he vaka, ʻo fononga ki he kauvai ʻe taha. Fakamahino ia kiate kitautolu, ʻikai ke tau lava ke solova pē hotau palopalema. ʻIkai ke tau lava ke tau fai tokotaha pē ʻetau fononga. Kuo pau ke kau ʻa Sīsū ki heʻetau moʻui. Pita, puke maʻu hoʻo tui. ʻOua te mou manavahē, ka mou fiemālie. Kitautolu kau mai siʻi fānau paea, ʻio, ʻoku ʻi ai ʻa e puputuʻu, ko e ʻuhinga ko e mole ʻa e faʻē ko eni. Tuku muʻa ke hoko e lēsoni ko eni. Mou fiemālie pē, ʻoua ʻe manavahē. Puke maʻu hoʻomou tui. Tau manatu ki Tonga, ki hono langa ngaahi kiʻi fale Tonga. Ko e kau langa, ʻe ʻi ai e kiʻi foʻi tui, foʻi hui, ʻe fai ʻaki ʻenau tui. Tui ʻaki e tokotaha, ʻe tui mai e tokotaha. ʻIkai ke fakakaukau ia ʻo fai talanoa e kosipeli ʻaho ko eni. Ko hoʻo tui, ʻE hanga ʻe Sīsū ʻo pukepuke hono. Ko Sīsū, te ne fakafoki atu ʻa e fiemālie kiate koe. Nofo maʻu. Nofo maʻu pē ʻi he vaka. Ke tali ʻa Sīsū. ʻOua te ke manavahē. Fiemālie. Māfutaku nima. Fakamālō atu ʻemau kaunanga lelei, Lave Monū ʻa e Siasi ʻo Tolutaina. Fononga mai pē kaunanga ko eni. Fakaʻosi mai pē ki he vaka ʻo e kosipeli. Vaka ʻo e fononga. Vaka ʻo e siasi. Lahi pē ngaahi mātanga, ngaahi taulanga. Faingofua pē ʻa fea. ʻE nofo pē faʻē ko eni. Nofo pē faʻē ko eni ʻo tau he tui toto. Ke ne tau e tau lelei ne lavaʻi e fakapuepue. Ko e tui, ko e tui ʻena maʻu faʻē ko eni. ʻEne ʻilo ko Sīsū kuo ne tuʻu mai. Fakamahino ko e peau ʻe fanongo kiate ia. Neongo mai pē faingataʻa, uitou ka mai ki fānau kai. ʻO fiemālie pē. Siasi ʻo Toutai Moʻui, fiemālie pē. ʻOua te mou manavahē. Tuʻu pē ʻa Sīsū ʻi hotau haʻohaʻonga. Fakamahino kiate kitautolu. Ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi, ko e ʻOtua ʻoku tau tui ki ai, ko e ʻOtua moʻui. Ko ia e fakalakalaka kiate kitautolu. Fai loto fakaʻosi ʻa e Siasi ʻo Toutai Moʻui. Fakamāvae pea mo e faʻē ko eni. Tui kia Sīsū Kalaisi. Ko ia te ne ʻoatu ʻa e fiemālie. Ko ia te ne ʻoatu ʻa e nonga. Lolotonga ʻetau fononga ʻoku fai mei taimi ki taimi. ʻI he vaka ʻo e siasi. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Kole ke tau ʻimi tuku ʻi he 529 ʻo ʻimi. 529. Kamata ʻo peau ʻa tahi ʻi he moʻui ni. ʻE hūfanga he ʻOtua ʻi he malu hono nima. Te ne fufū au, te ne fufū hono nima. Te ne tuku ke u mamahi, te ne kilikili sinai. Ko e ʻofa kuo lahi, ʻofa fakaetamai. Te ne fufū au hono nima. 5. Veesi fakaʻosi. Lolotonga ʻeku fua he kolosi kuohili, mamahiʻi au ʻe he ʻOtua tauhi ʻene tamasiʻi. Te ne fufū au, ko hono 15. Ke tau ʻosi. Ko e nonga ʻa e ʻOtua ʻoku mamaʻo he taʻe ʻo e tamai ʻo e tangata. ʻOfa muʻa ke ne maluʻi homau loto, homau laumālie, kae ʻumaʻā homau ʻatamai. Pea toka mai ai e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻia Sefanaia mo hono fale. Fahu, ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā hono fāmili. Siutou, Piuheni kae ʻumaʻā e fānau. Pea lave kotoa ai siʻi siasi ʻo Toutai Moʻui. Pea toka mai ai e tāpuaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimautolu kotoa pē ia ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kole pē ke u fakamalumalu atu, Sefanaia, ʻo mai Fahu. Ngaahi tala fakatapu kotoa pē te u kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ni. Tuku muʻa ke fakafofonga atu ha fakamālō. Mālō lahi eni ki he Faifekau, Viliami Pulupulu, ki he taki e Kōsilio, ʻi he fakakoloa pea mo e tuku tāpuaki, fakalotolahi, mo e fakafiemālie, mo kona pē he niu vakai. Pea ko e moʻoni, e moʻoni, ngaahi fakakoloa kuo fai, tau ongoʻi pē tau Tonga, ʻe tau fiemālie, koeʻuhi ko e kau mai ʻa e ʻEiki. Neongo ʻetau fakafeʻao fai, tau pā masiu ki tuʻa Tonga, liliu mai ʻo ka fuofuoloa. Ka ko ʻene ʻalu ʻana ē, ʻalu ʻa e tau tangata. Tau fakafetaʻi pē, hangē ko e ngaahi manatu melie kuo tau fanongo ki ai. Mālō lahi ki he Faifekau Tauhi. ʻi he tauhi fakalaumālie kuo fai ki he faʻē ko eni. ʻOku tau ongona ʻa e pelie, ʻa e hala fononga ʻa e faʻē ko eni. Koeʻuhi ko hotau. ʻOku ou fakafofonga atu ʻa e fāmili mei ʻaku fasi ko e ʻapi. ʻA e fakamālō lahi atu. Faifekau. Kia Sefanaia. Taki Kosio. Pea ko e siasi ʻo Toutai Moʻui. Mālō e poupou. Ki he moʻui fakalaumālie ʻa e fefine ko ē. Tau tui, ʻoku meʻa tokolahi mai he ʻaho ni. ʻE ʻi ai pē ʻa e kiʻi lelei ʻe maʻu mei he moʻui ʻa e faʻē. Koeʻuhi ko e tonu ʻa e tauhi fakalaumālie naʻe fai. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu, Faifekau, kia Sefanaia, kia taki ʻa e Kosio, kia Pupulu, ʻi he toutou fakakoloa kuo fai, ka kuo tau ongoʻi, kuo tau nofo pea tau fiemālie. ʻAmanaki pē, tau pē ui tōʻonga ko e fānau, pehē ki he fahu, toenga fāmili. Koeʻuhi ko e toutou fakakoloa kuo tau ongona ʻi he poupou. Ko ia ʻa e lea ko ua, fakamālō atu ki he Faifekau Tauhi, pehē ki he siasi ʻo Toutai Moʻui, ʻi he teuteu lelei ʻa e fononga ʻa e faʻē ko ē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau matuʻatamaki ʻi he teuteu kuo fai. Tau mai, tini, lava, ʻAliki. Faifekau, ʻa Sefana, taki Kosio, kuo hoko atu ngāue. Tau toki fei vau fei ka, ʻe ʻapi tau mai. ʻI ko e lotu fakaʻosi ʻa e Faifekau, ko e siasi naʻa ke ʻofa ai. Taha pē ʻe ko e pau talamonū atu. Toka, ʻe toka, ko e fiemālie ē. Tau toki feʻiloaki ā. ʻI he ʻapi ko teu ʻe ʻOtua. Vaʻatapu. ʻOfa lahi atu. Leveleva e malanga kau tatau atu. Ko e tokia pē ke tau fononga atu eni. Hili pē eni, ko e hā kau manatu pē ia. Ko e toe, ʻi he toe houa ʻe taha mo e konga. Ko e ʻosi kuata pē 10, tāpuaki e tau. Afe 11, kamata e tau malanga. 12, malaʻe ia, ʻe kia, ʻe pai tau. Ko ia, ko e kole pē, tau tuli pē ke tau taimi, ko e manatu pē ia, ko e kai, tau fapeʻau pē, kae hoko atu pē ʻa e feʻiloaki. Pau pē ko e toe toloi pē, kuata pē 10, tāpuaki tau tuha. Ko e kole atu, tau tuli pē ke tau taimi. Mālō. tā pē feiloaki. ʻOku pē ke fai ki fakahoa ko ē. Ko e ʻalu pē ki he kau tangata ko ē ʻoku tau fakataha mai ai ʻaho. Ko e lahi kau fehuʻi. ʻAi. ʻO pē pē ko e mālō ko e siasi pē. ʻOku fai ai e tuʻu ko ē ki ʻolunga. Ka ko e fānau ko eni, ko e mau pē mo taki ʻenau ʻeiki. Ka ko e fānau ko eni ko e fakatōpāki. Naʻa mau fononga fakataha mai pē mo ʻenau māʻene, he siasi, he sipila. Naʻa mau fononga ai ki Pitasele. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e siasi lahi. Ka mau tō. Naʻe fai ai e tō ʻa e kakai tokolahi. ʻO nau puli atu. Ka ko e fānau ko eni naʻa mau tō pē he fononga. Hangē ha fononga ʻa e kau ʻIsipite he toafa. Ka ke toe ha siasi ʻe mau hikihiki ki ai. ʻAve mau tō ʻi mau pālangi. Naʻe fengataʻa naʻe hoko. Fai mai, fai mai ki a ʻoe. Foaki mai e kau pālangi ʻe fai ko ē ko e ʻaho ko ē. ʻE mau malu ai mo toe mai ki a. Ka ko e toe mai ke kau fononga. Tō e ʻaho. Tō atu e kau fefine ki muʻa. Ko au mo e kau tangataʻeiki mau. Pā, ko e toe mai ia e fononga holo ia. Ko ia, moʻoni pē ʻa e failotu ki a tautolu. ʻOua ʻe manavahē, ko au Sīsū. Ko au pē Sīsū, Pita. ʻOua ʻe manavahē mo e kau ako. ʻOua ʻe tangi. ʻOua ʻe mamahi. ʻOua ʻe loto siʻi. Ko au Sīsū. Moʻoni ʻaupito e folofola. Ko Sīsū naʻa ne ʻomai. Pea ko ia pē ʻi he toe ʻaho. ʻOua te tau manavahē. Tau fakafetaʻi pē. ʻE foaki mai e kakai heni. Loto fale fāmili. ʻE neongo kuo puli atu. Ka ʻafio e ʻEiki. Fāmili ʻo fai mau tau. Kae kehe hono lea, ʻave taha ka tuku taha. Ko e ʻEiki kuo hoko atu e tau ʻi ko e tolonga fāmili mo e fānau. ʻAve ha puna, ka ko e uito. ʻO fai atu ka tuku, ko e meʻa mai ʻaho ni. Tau fakamāvae mo e fefine ko eni. ʻO tau ake pē ki ʻato e ʻEiki ha ivi. Maʻa moʻui koloa maʻamoutolu. Fai ke ngaahi fatongia kehekehe. Fai ai ʻetau fakakaea ʻi he fonua ko eni ʻoku tau ʻi ai. ʻE meʻa fakahā mo tau ai. ʻUluaki mo Fili, toe ka miniti ʻe 20. ʻIa, tā kuo ma. Pea tuku fakaʻamu atu. Mālō. Amen. Tuʻuaki. Lani Pule. Kātaki ko e ʻouna e meʻalele ko eni. Kātaki ko e ʻuluaki e meʻalele, kae tā e kāpate. Hāʻele ai e Tuʻuaki. CC 1781. Ko ia ko e meʻalele ko eni, kātaki ko e meʻa atu. Taki ʻo meʻalele. Kātaki pē ki he kau taulaʻeiki. ʻO meʻa mai ʻo feʻiloaki mo e pekia. ʻIa, tau maʻu pē ki muʻa, tau kamata ai. Mālō. Ko e Tohi Tapu, ko e kāpasa ia ʻo ʻetau folau. Ko ia pē ʻa Tuku mai kau ngāue ʻo toki, ʻo toki lali. Tokanga e puhana tō. Tuʻu pē ia. Okay? It's okay? Yeah. Okay. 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 Mālō. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia. ʻOku tolonga pea taʻengata ʻene ʻaloʻofa. We give thanks to God, for He is good. His love endures forever. God is great, and His praise be great. Ko e ʻOtua lahi ʻa Sihova, pea ke lahi hono fakamālōʻia. ʻOku tau ʻapasia kakato ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he houʻeiki, Sefanaia mo hono fale. Fakatapu ki he kau tauhi fonua, matāpule, tongi, ʻeke, mo kinautolu kotoa pē. Fakatapu atu ki he fahu, ki he ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā ʻa e ongo fāmili. Fakatapu ki he Sea ʻo e Kōsilio, kae ʻumaʻā e Siasi ʻo Toutai Moʻui. Fakatapu mo ʻofa lahi atu kiate koe Piuleni, kae ʻumaʻā e fānau mo e fanga mokopuna kotoa pē. Tuku ke u fakamālō mamafa, fakatapu ki he kau taulaʻeiki ʻoku nau ʻi heni he ʻaho ko eni, ʻi he ouau mamafa ʻo e pongipongi ni. ʻOku ou fakatapu foki ki he fuofua kakai ʻo e fonua, kinautolu ne muʻomuʻa mai ʻo tauhi e fonua ni. Kinautolu kuo muʻomuʻa atu, kinautolu he lolotonga ni, mo kinautolu foki he kahaʻu. ʻa e fonua, ʻoku tau ngāue, ʻoku tau ako, ʻoku tau vaʻinga, ʻoku tau lotu, ʻoku tau moʻui ai. Kāinga, mo e ngaahi kaungāmeʻa. ʻOku tau fakataha mai he ʻaho ni, ke fakafetaʻi ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e moʻui ʻa Pesalili ʻAtilini Kaliki. Pea ke fakapapauʻi ʻetau tui faka-Kalisitiane, ʻi he lolotonga e hoko ʻa e mate ko e ngataʻanga ʻo e moʻui ko eni, ʻoku ne fakaʻilongaʻi ʻa e kamata foʻou ʻi heʻetau feohi pea mo e ʻOtua. ʻOku tau ʻi heni foki ke tau fevahevaheʻaki ʻa e ngaahi mafasia ʻo kinautolu ʻoku mamahi. Pea ke ʻoatu ʻetau ʻofa mo ʻetau poupou ʻi heʻetau kau fakataha mo e ʻamanaki lelei. ʻOku ou talitali lelei kimoutolu ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimoutolu ia. Pea ke ʻiate koe foki. Ko e ʻuhi ʻoku tau hiva ai ko e 455, 455. ʻE Sīsū, ʻoku ou vakai hoʻo ʻofa kiate au. ʻIo. Taki ʻofa ne fungani, ʻe lava ke malau, ko e ʻuhi ko au. ʻO tuku ho tuʻunga na masani ange fau, koeʻuhi pē ko au. ʻAmeni. ʻOfa naʻe ʻikai mamae, ʻofa naʻe fai ke aʻu, koeʻuhi pē ko au. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga, mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Teʻeki fanauʻi e fonua mo māmani, mo e fonua, ʻio, ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. Ko koe ʻa e tahaʻi ʻOtua, ko e motu atu fau ʻo ʻitāniti. Talamai ʻoku ʻikai ha takaofi ai ha maama pe ha tangalangi. Ka ʻoku fai mamaʻo pē ʻemau hū ʻo ʻai e efu ia mau. Mau tefua ʻi Vakalautala ke fai e fatongia totonu e tangata, ko e fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Moʻoni pē Saame naʻa mau fasi ʻaki, ne tuku ho toto ke huaʻi ho sino ke maumau, koeʻuhi ko mau. Talamai naʻa ke tuku ʻa langi mo hono masani, ʻa e nāunau pea mo e kolōlia pea mo e teunga ia ʻo e ʻAfiona. Naʻa ke huihui kotoa, ka ke hāʻele mai ʻo ʻai e teunga ʻo e fakamasivesiva. Kae lava ʻo hakeakiʻi ai ʻa e kau tō ki lalo ko kimautolu. Ko e fakaofo ʻo e pongipongí ni, he kuo fongi kimautolu he ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku tengihia, pea mo loʻimataʻia e fāmili, koeʻuhi ko ʻemau māvae kuo hoko. Tau mai ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻafio mai ʻa e ʻOtua mei langi na, ko e matelie ko ia homau feohi ʻaho mo e pō. Pea neongo e mālohi pē ʻa e angi homau laumālie pea mo e tui fakakalisitiane, ka homau matelie tangi koeʻuhi ko e feohi māʻoniʻoni kuo mau fai ʻi he lolotonga e moʻui. He ʻoku talamai ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fakaai ʻemau ngaahi fiemaʻu. Ko ho huafa ko Sihova Saila, ko e ʻOtua ʻoku ke tali lotu, pea ke fakaai e meʻa kotoa pē ʻoku mau fakaʻamu ki ai he maama ko eni. Mau fakafetaʻi he houa ko eni. He kuo mau ʻi heni ʻOtua ke fai ʻa e lotu fakafetaʻi. Ko ʻemau fakafetaʻi koeʻuhi ko e moʻui ʻa ʻAkelini, kaulanga ko eni. Naʻa ke fakakoloa ʻaki ʻa e fāmili, fakakoloa ʻaki e siasi, pea ke fakakoloa ʻaki e fonua. Fai ai ʻemau pōlepole ʻOtua. Ke mau toki ʻilo ko e koloa pē ʻa e ʻAfiona. Mau fakamolemole atu ʻOtua kapau ʻoku ʻi ai naʻe fai ha tō fehālaaki ʻa ʻemau tauhi hoʻo koloa. Tuku pē muʻa ke mau hūfanga atu ʻi hoʻo pē hoʻo kelesi. Ke lava ke fakaʻapaʻapangofua kimautolu ke mau fakataufolofola atu ki he ʻOtua Māʻoniʻoni. ʻIkai te mau ʻilo pe te mau tuʻu mei fē ke fai ha lotu kiate koe. ʻE kotohia palakū he ʻuli ange fau ʻemau ngaahi moʻui. Kae fakafetaʻi ʻOtua, naʻa ke vililia ʻi moʻunga. Koeʻuhi kae lava ke mau hū atu ki loto tatau. ʻA e potu ko ē naʻe tāpuni ʻo ʻikai toe ʻi ai ha faingamālie. ʻE mole e tofiʻa homau ʻapi he langi. Kae fakafetaʻi naʻa ke toe pekia ke toe fakafoki mai ʻa e koloa naʻe mole. Pea mau lau tāpuaki, pea mau lau fāmili atu ki he ʻAfiona. ʻA e kakai angahala ke mau lau fāmili ki he ʻOtua ʻo e māʻoniʻoni. He ko hai koe hako ʻo ʻĀtama, naʻa ke ʻaʻahi mai ai kiate kimautolu. Fakafetaʻi, ko Sīsū homau muiʻanga. Mau fakafetaʻi he houa ko eni ʻOtua. He faingamālie ke fai ʻemau lotu fakafetaʻi. Mau hapai atu ʻa e kaunanga ko eni ʻOtua ki he toʻukupu māfimafi ʻo e ʻAfiona. Kuo lava ʻetau lelei, kuo lava ia e fakapuepue. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho pē ʻe foki ki ʻapi. Mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu. Koeʻuhi ko e tataki kimautolu he faifekau ʻaʻana Potungāue. Ko e meʻa heni ʻa Sefana mo houʻeiki. Pehē ke haʻu ʻi fonua kae ʻumaʻā e fāmili. Ke mau maʻalali e moʻui ʻa e kaunanga ni. Ko ʻemau fakafetaʻi ʻe siʻi ʻānoa pē ia ki he koloa kuo ke hanga fakakoloa kimautolu ʻi he talēniti pea mo e moʻui ʻa e kaunanga ko eni ko ʻAmelika. ʻEiki, mau lotu ki he ʻAfiona ʻo hapai atu uitou kae ʻumaʻā e fānau pea mo e fanga mokopuna kotoa. ʻOtua, mau ʻilo ko e ʻaho faingataʻa eni. Ko e ʻaho faingataʻa ʻe siosio noa pē. Ka ko e ʻaho ʻe manatu melie ki he tōʻonga moʻui ʻa e kaunanga tōnunga. Naʻa mau fakafetaʻi he ʻofa hulu ʻa e ʻAfiona. Naʻe maʻu ʻa e husepāniti ʻe angatōnunga. Pea fanauʻi pea mo e fānau, pea mo e fanga mokopuna. Mau lotu pē ʻOtua ke pukepuke kinautolu. Ke ʻoua naʻa nau hū. ʻOua naʻa nau tō ki ha faingataʻa. Moʻoni pē lau ʻa e punake, ka ʻi ai ha foʻi ki tuʻa, ʻalu pē ke mau mātaua pea mo e ʻAfiona. ʻIkai te mau lava ʻe mautolu ʻOtua ʻe fonongaʻi, hono lelei e fakapuepue, ʻo kapau he ʻikai kau mai haʻo ʻAfio. ʻEiki, mau hapai atu ʻa e polokalama ʻoku toe ke fakahekeheka e folau, ʻa e potu folofola, ʻa e himi, mo e hiva ʻamanaki toe ke mau fakahoko ʻi heʻemau lotu fakafetaʻi. Tuku ke fakakakato mai pea mei ʻolunga. Ko ʻemau lotu pē ia ʻOtua, fakafoki atu kiate koe ʻa e lāngilangi pea mo e ngeia. Mau kei hoko pē ko e kau sevāniti kimautolu ʻa e ʻAfiona. Mau kole kātoa ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kamali ko eni kuo pau ke tau fanongo ki he ngaahi veesi mei he folofola. ʻOku folofola mai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi: Ko au pē ko e toetuʻu, pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. ʻIlonga ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. Seuke, ʻoku te tui ʻikai lava he mate pe ko e moʻui, pe ko ha kau ʻāngelo, pe ko ha kau pule ʻo e ngaahi meʻa ʻoku lolotonga ni, ngaahi meʻa ʻoku hoko mai, ko e ngaahi mālohi, ko e māʻolunga, ko ha loloto, ko ha meʻa ʻe taha ʻi natula, ʻe ʻikai te ne lava ke motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. Folofola te tau fanongo ki ai he hoʻatā ni. Hā pē ia he ʻIpiseli naʻe tohi ʻe Paula ki he kakai Filipai, 3 e vahe, ka lau e 23, e 24, hiki mei ai ki he 20 ki he 21. Filipai, vahe 3, veesi 13 ki he 14, 20 ki he 21. Fanongo ki he lau ʻa e folofola. Kāinga, ʻoku ʻikai te u lau au kuo u maʻu. Ko e meʻa pē taha ʻoku ou fai, ʻoku ou fakangalongaloʻi ʻa e ngaahi meʻa kuo tuku ki mui, kau kakapa atu ki he ngaahi meʻa mei muʻa. ʻO tuli atu pē ki he ngataʻanga, ke maʻu ʻa e pale ʻo hoto ui mei ʻolunga, naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. He ko hotau kolo ʻoku tuʻu ʻi langi, ʻa ia ko e potu ʻoku tau nofo ʻaki tali ʻa e haʻu mei ai ha Fakamoʻui, ko ia ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻetau moʻulaloa ni, ke lāanga mo e sino ʻo ʻene langilangiʻia. Ngāue ʻa hono ivi ko ia, ʻa ia ʻoku ne mafai ai foki ke fakamoʻulaloa kiate ia ʻa e meʻa kotoa pē. We listen to the words from the epistle Paul wrote to the church in Philippi. Philippians chapter 3, verse 13 to 14, and verse 20 to 21. Beloved, I do not consider that I have made it my own, but this one thing I do, forgetting what lies behind and straining forward to what lies ahead. I press on toward the goal for the prize of the heavenly call of God in Christ Jesus. Listen to this. But our citizenship is in heaven. And it is from there that we are expecting a Savior, the Lord Jesus Christ. He will transform the body of our humiliation, that it may be conformed to the body of his glory by the power that also enables him to make all things subject to himself. Amen. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi fai mei he tuʻunga ni. Kae ʻatā mo au ke fai ha kiʻi fakamatala nounou ki he moʻui ʻo Pesalili ʻAtilini Kaliti. Ka tau fakamolemole pē, ka te u lau atu e piokalafi ʻo Pesalili ʻAtilini Kaliti ʻi he lea fakapapālangi. Pesalili ʻAtilini Kaliti was born on the 17th of October 1945 to her parents, Melemanu Tapu Fililava from Tongaleleka, Haʻapai, Maʻufanga, Mangia, and Siokatame Fakaloloma Fililava from Kolovai, Foʻui, ʻUiha. She was one of 12 children of Melemanu and Siokatame Fililava. Sosaia Finau Fililava, who has passed. Mele Faiana Alatini, who has passed. Tevita Lata Fililava, who has passed. Kite Keiʻaho Fililava, who has passed. Sioeli Fakaloloma Fililava, who has passed. Sosaia Lausiʻi Fililava, who has passed. ʻAkosita ʻOfa Mapa Haʻano Langi, who has passed. ʻAkosita Tulepuni, who has passed. Kalolaine Palu Pea, who is still with us. Pesalili ʻAtilini Kaliti, which is why we are here today. Sioeli Fakaloloma Fililava, who has passed. And Viviana Rankovic, who is still with us today. ʻAtilini attended the local school in Kolovai, Akoteu Nasaleti, and attended high school at Queen Sālote College. Pesalili ʻAtilini did not finish her education due to helping out financially at home. Whilst working and earning to help the family, Pesalili ʻAtilini Kaliti then took on netball to keep fit. ʻAtilini was a star netball shooter of the Kolovai netball team. ʻAtilini came to Australia in the year 1974. She had her first son, Latani Siokatame Fililava, in 1975. ʻAtilini then married the handsome Sione Piuleini Kaliti in 1976. Altogether, Pesalili ʻAtilini Kaliti has five children: Siokatame Latani Fililava, Toakase ʻAtuma, Brenda Kaliti, Tani Lupe Kaliti, Halamehi Mafi Maea. ʻAtilini has a total of 12 grandchildren and was also a member of the Toutai Moʻui Church, which is her local church here in Croydon Park. ʻAtilini was a loving wife, mother, grandmother, sister, and auntie. Her favorite Bible verse is Psalms 23, and her favorite hymn from the Tongan hymn book was 114. She loved to dance, laugh, and enjoy the company of her family. You will be greatly missed, Pesalili ʻAtilini. We farewell you today. It's not a goodbye from us all, but it's a see you later. Rest in peace, Pesalili ʻAtilini Kaliti. ʻOfa lahi atu. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi aofaki atu mei muʻa ni, kae ʻatā kiate au, te u lau fakatonga atu pē, koeʻuhi ko tautolu Tonga kitautolu. ʻa e hisitōlia ʻo e tokoua ko eni. Ko homau tupuʻanga ko e ongo mātuʻa, ko Siokatame Fililava, ʻUiha, Lolopāongo, Kolovai. Ko ʻemau fineʻeiki ko e haʻu ia mei Tongaleleka, Haʻapai mo Foʻui. Naʻe fāʻeleʻi kimautolu e fānau ʻe toko 12. Pea ko e lahi taha ko Siosaia Fīnau Fililava, ko e lahi ia. Ko hono fika ua kuo ʻosi pekia. Ko e fika ua ko Mele Faiʻana ʻAlatini, kuo ne pekia. Ko Tēvita Lata, ko e fika tolu ia, kuo ne pekia. Viliami Kite Keiʻaho, kuo ne pekia. Siosaia Lausiʻi Fililava, kuo ne pekia. Ko Sioeli Fakaloloma Fililava, kuo ne pekia. Ko e tamasiʻi ko eni naʻe pekia pē heʻene kei taʻu 9. Ko e hoko ki ai ko ʻAkosita ʻOfa ki Mapahāʻano Fililava. Ki ai kuo nau pekia ko e kakai, ko nautolu ko eni ʻoku lalahi, kuo nau ʻosi pekia kotoa mai eni ʻoku ou lau mai. ʻA ia ko e toe pē maua toko ua pē ʻoku kei toe he fānau ko eni. Ko ʻAkosita Tulevuni, pekia. Ko Kalolaine Vea, ʻoku kei moʻui pē. Pea ko e fika 10 eni ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni, kuo ne pekia. Ko Sioeli Fakaloloma, ko e fika 11 ia, kuo ne pekia mo ia. Pea ko e siʻisiʻi taha, ko e fika 12, ko au ia. Naʻa mau tupu pē ʻi he kiʻi fāmili ko eni ʻo mau ako kotoa pē ʻi Kolovai. Pea ko e fefine ko eni naʻe ako ʻi he ako teu ʻa Kolovai naʻe ui ko Nasaleti. Naʻa mau kaungāʻapi pē mo e ʻapiako ko eni. Naʻe ʻikai ke ʻosi lelei ʻa e ako ʻa e kaungā nani. Naʻe fekau he mau ongo mātuʻa ke na nofo ʻo tokoni ange kia naua ʻi he ngaahi fatongia kehekehe pē. ʻA e ʻalu ki ʻuta, ko e ngaahi niu, ko e meʻa ē naʻe maʻu mei ai ʻemau moʻui. ʻA ia ko e kaunanga ko eni ko e fefine fiefia, naʻe ʻi ai hono talēniti, ko e pasiketipolo. Pea mavahe mai mei Tonga, ʻo ne lava mai ki muli ni, ʻo ne maʻu hoa mei he tangata mei he mei Nukunuku, Sione Kaliti. ʻOku ʻi ai ʻena kiʻi fānau ʻe toko nima, mo e fanga mokopuna ʻe toko 12. Toka ā toko ua. Pea tala atu homau ʻofa. Kia kinautolu kotoa pē kuo nau pekia. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. Ko eni kuo afe ha taha ʻoku ʻi manatu melie ia ʻAkilini, ia lava mai ʻo pakakai. Te u fakatulou atu. ʻA e tā momoʻoku ke kiʻi fakalōlō taimi ko eni, ka ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻOku ʻikai ke u loto ke fakasiʻisiʻi ʻa e fefine ko eni. Ko e fefine mahuʻinga eni ʻi he anga ʻemau nofo fakasiasi. ʻOku ou tulituli mai pē ʻaneuhu, pea naʻe pehē pē heʻikai ke toe ʻi ai haku faingamālie. Ka ko e fanongo mai ko ē ʻeku meʻa ki he faifekau ʻe toe fai e manatu melie, ʻoku ou fakavavevave mai ai. ʻAtilini, mau ʻofa atu kiate koe. Ko e fefine ko eni, ko e fefine fiefia moʻoni. He ko kinautolu e kau fineʻeiki ʻoku nau fakafiefia ʻa e meʻa ʻa e siasi ʻoku fai. Ko e meʻa ia ʻoku mau tangi ai. He ko kinautolu ʻoku nau tuʻu tafaʻaki mai. Ko kimautolu ʻoku mau kei tamaiki. Ka ko e kau fineʻeiki ko eni, ko e hā pē ha meʻa ʻa e siasi ʻoku tala atu, nau fua fiefia. Hā pē ha meʻa ʻoku nau maʻu ʻi honau nima, ʻoku nau ʻalu. Pea pehē ke u taʻetangi. ʻOku ifo ʻeku tala tuʻutuʻuni atu. ʻOku ʻikai ke nau tala mai ʻoku ou siʻisiʻi. ʻOku nau fua fiefia. ʻE moʻoni ʻa e lau, lava fatongia. Ke nau ala nima taha mai ʻo mau fefuaʻaki ʻa e kavenga ʻa e siasi. ʻOku ʻikai ke ha taha, ʻikai ke ha toʻa ʻe tuʻu tokotaha. Ka ko e kaungā ala mai. Kuo lava noa e fatongia ʻo e siasi, ʻo e fakafōtunga ʻemau fai fatongia. Ka ko e pehē ke mau taʻetangi, ko e siʻi kakai ko eni ʻoku fai kae fakaʻutaʻuta ʻa e anga ʻemau nofo. Mau kei fānau pē. Siʻi ʻAtilini, siʻi Lapulou, siʻi Luse, ko e kau fineʻeiki ia. Kuo mole atu mo siʻi Luisa. Ko e kau fineʻeiki ia ʻoku fai kae fakaʻutaʻuta ʻemau nofo. Ka ko e pehē kuo nau mole, mau toe pē ʻa fānau. Ko e meʻa ʻoku mau tangi ʻa loʻimata ai, koeʻuhi ko e mole ʻa e kakai naʻa mau falala ai. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻatamaki. ʻOku hoko hake pē ʻa mehi ko hono fetongi. Ke tala mai e folofola, ka fakafonu e koloa lelei ʻi he loto. Ko e koloa lelei mo e fua ʻe ʻasi mai ai ko e koloa lelei. ʻIkai ke ʻi ai ha fakatuʻatamaki, he ʻoku tuʻu mai pē ʻa mehi mo taufa ko hono fetongi ʻo e fineʻeiki ko eni. Ko e meʻa pē ia ʻoku mau fiefia ai, he ko e fefine fiefia ʻa ʻAtilini. Pea ʻoku loto pē ʻa ʻAtilini ke mau fiefia pē mo mautolu. ʻOku mau fiefia, ʻi ai kiʻi talanoa fakatuʻa ʻa ha taha, mahalo ʻikai ke u ʻilo pe ko ʻene ʻilo mei fē. ʻOku vale pē ʻoku ui mai kiate au. Mahalo naʻa ne ʻilo naʻa ku ask ki he tokotaha ke fai tauʻolunga e siasi. Pea ʻikai ke lava. Haʻu leva ʻa ʻAtilini ui mai kiate au, Vasini, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fiemaʻu ha fatongia ʻa e siasi, ko hoku mokopuna ē, ui mai ki ai. Ko e faʻahinga laumālie, ko e fefine ko eni, ʻoku fiefia maʻu pē. Ko e tangi ʻio, ko e toe fai pē meʻa, te u fekau atu leva ka tau fakahaofa. Ko e meʻa ia ʻoku mau tō ʻa loʻimata ai, he ʻaho ko eni ʻAtilini mo ʻemau ʻofa atu. Naʻa ke tā e sīpinga lelei kiate kimautolu. Ke mau fou ai. Pea neongo kuo ke tatau mai he ʻaho ko eni, ka hoko hoʻo ngaahi talatalaifale kiate kimautolu, ke mau ako ai, ke fai ʻaki e ngāue ʻa e siasi. Toka mo e nonga, fiemālie ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOfa atu. Kole fakamolemole atu. Fakalōloa ʻetau ngaahi polokalama. Hangē ko e lea naʻe fai, ʻe tau fakasiʻisiʻi ʻa e ʻaonga ʻa e fefine ni mo hono hisitōlia. Tokolahi mei ai mahalo ʻikai ke nau ʻilo au. Koeʻuhi ko e tuʻu ko eni ko e fakafofonga ʻa Piuleini. Ko Piuleini, ʻoku lahi ʻene tamai ʻi heʻeku tamai. Pea ko ʻeku talanoa pē eni ʻi he meʻa ko eni ʻi Nukunuku ʻi he 72. ʻAloanga ʻAtilini, pea mo hono taʻokete ko Tule. Naʻa na nofo ʻi ʻapi ʻo Lupeti Fīnau. Ko e taimi ko eni ia maua mo Piuleini ma kiʻi tausiasi mutu pē. Hangē fakatapu. Pea maumau fakasio atu ki he kiʻi fefine, te foki mamahi ma tolu ia mo ʻAtilini. Pea u talaange Piuleini. ʻO fika ai. Talamai Piuleini, siʻi talavou ia au. Ka talaange, tā pē ʻo lotu. 74, maʻu ʻeku haʻu ki Nuʻusila, pea maʻu mo e haʻu ʻa ʻAtilini ki heni. Pea u talaange Piuleini, Piuleini, feinga kia Lupeti ke ʻomai haʻo ngofua ke ke haʻu ki ʻAositelēlia ni. He ko ʻAtilini kuo ʻalu ia. Pea u ʻalu au ki Nuʻusila, fanongo mai, kuo ʻi hena Piuleini heni. Kuo na mali. 77, kuo u tā mai kia Piuleini. Piuleini, te u ʻalu atu ki hena, ʻo nofo hena, ʻo kumi ha kiʻi ngāue. Haʻu, haʻu, haʻu. ʻOku ke fē taimi ni, kuo ke ʻosi mali? ʻIo, ʻosi, kuo ʻosi mali. Mo hai? Mo e fefine ko ena ke tā mai. Pea u haʻu ko ia, hangē ko e talanoa ʻoku fai. Fefine tali kakai. Meʻa kotoa pē ʻoku, ʻoku mau nofo. Ko e leka, ne sio ka pē meʻa ʻoku fiemaʻu. ʻAtā pē ʻapi ni ia. Ko e taimi ko ia ʻoku teʻeki ke fanauʻi Māmehi ia, mo e fānau ko eni mui. Ko e toakasi pē ki Tautaha. Pea u mau fengāueʻaki ai, pea 78 leva ko Nuʻusila haʻu mo mali. ʻO nofo ʻi Tiuai. Pea meʻa fakafāmili, ʻoku ou haʻu mei kia Piuleini. ʻUlumotuʻa ia he fāmili. Māhina ʻe taha ko eni kuo ʻosi, ʻe tā mai ia ʻAtilini ʻoku fai ʻene failotu. Ko e mui ma talanoa e folofola. Pea u ʻalu atu ki ai. ʻA e fiefia ko ē ʻa ʻAtilini. Ko u ʻalu atu pē ki he, ko u kapau te u ʻalu ki he ʻapi ʻo ʻAtilini ni ʻosi haʻu pē ʻene fakamokuna mai meʻakai ke u kai mo inu. Tanga ʻosi kai au mo haʻu. ʻA e faʻahinga moʻui pē ʻa e fefine ni, ʻene tali kakai. Ko e founga malimali, sōsiale, ki he taha kotoa pē. ʻOku ʻikai ke lau lanu ia. Pea u fiefia pē he ʻalu ki he ʻapi ʻo ʻAtilini. Pea ne talanoa ko e ʻalu ke ma talanoa ʻi he folofola. Pea u ke failotu, ʻio ʻoku ou failotu. Sai pē ke talaange ʻa Piuleini ke tau moʻoni atu kai ko. ʻIkai, ʻikai, haʻu pē ke tau toʻo, haʻu ia ʻo Piuleini haʻu tau fakataha. Pea ui ʻa Piuleini, fai mau talanoa pē ki he folofola, fai mau lotu, pea lotu ʻa ʻAtilini. Lotu māfana. Fefine. ʻOsi pē ʻene failotu pea u talaange, Loi. Kapau ʻe ʻikai ke lava failotu au, ʻosi au kia Sīsū. Pea failotu au. Toe pē uike ʻe taha, pea fai ʻene failotu, tā mai ʻAtilini. Sone, ko eni kuo puke. ʻAtilini, tāpuakiʻi koe ʻe he ʻEiki. Sai pē ke toe tā ke faifekau. Pea kamata pē ai ʻa e puke ko ē ʻa e fefine ni. ʻAtilini, ʻofa lahi atu kiate koe. Founga malimali maʻu pē, faʻu atu. Muʻomuʻa atu, mau toki muimui atu, kuo ʻofa atu. ʻEne fakamoʻui. ʻOku ou falala, ʻoku ou falala. Ko koe, ko e moʻuiʻanga. Ko koe pē ʻeku fiemaʻu. Ko koe hoku ʻinasi, mahulu ange fau kiate au. Sīsū ʻeku fiemaʻu. ʻI ho ʻaofi nima, nonga he afā. He taimi ʻo e mamahi, ʻene fakamoʻui. ʻOku ou falala, ʻoku ou falala. Ko koe, ko e moʻuiʻanga. Ko koe pē ʻeku fiemaʻu. Ko koe hoku ʻinasi, mahulu ange fau kiate au. Sīsū ʻeku fiemaʻu. ʻIkai ha meʻa ʻe taʻemalava, ʻikai ha meʻa ʻe taʻemalava, ʻikai ha meʻa ʻe taʻemalava. ʻI ho ʻaofi nima, ʻikai ha meʻa ʻe taʻemalava, ʻikai ha meʻa ʻe taʻemalava, ʻikai ha meʻa ʻe taʻemalava. Moʻoni ki he fakahā mai ʻa hoʻo maama. Fakanonga homau loto hohaʻa. Taʻofi ʻemau ilifia. Pukepuke kimautolu ʻi hoʻo nonga mo e fiemālie ʻi he ʻAfiona, Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Kole ke tau toe hiva ʻi hono 383 ʻo e himi. 383, mou meʻa hake tau hiva, veesi pē ʻe tolu, ʻuluaki, ua mo e fitu. 383 ʻo e himi, mou meʻa hake tau hiva. Ke u ʻi he ʻEiki pē ʻetau mai ā ke fai. Ko hēvani ʻa e lea ko ia ki hoku ʻatamai. He mou fononga au kau hangahanga fai. ʻO hikihiki tēniti ʻo fai ki hēvani. He mou fononga au kau hangahanga fai, ʻo hikihiki tēniti ʻo fai ki hēvani. price of being God to Haman. Taliui ki langi. Taliui kia Kalaisi. Taliui ki he ʻEiki. Taliui ki hēvani. Ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, fakaava homau ngaahi loto tuʻani, homau ngaahi laumālie fiekaia ki hoʻo folofola mo hoʻo fekau. Kae ongongofua homau loto ʻi he taliui ke fai ho finangalo. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻOku ou tuli atu pē ki he ngataʻanga, ke maʻu e pale ʻo hoto ui mei ʻolunga, naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. I run towards the goal so that I can win the prize of being called to heaven. Ko hotau kolo ko hēvani. Ko e fuofua taimi ʻeku feʻiloaki mo ʻAtilini goes back to 2000. Naʻa ku ngāue ai mo koe ʻi he Siasi Tonga Houʻeiki. Pea ko ʻemau polokalama ʻa e kau fefine he pō Tokonaki kotoa, ko e vahevahe folofola mo e lotu hūfia. Pea afe ange ʻa ʻAtilini mo hono matāpule mo Lata. Ko ʻeku fuofua feʻiloaki ia mo ʻAtilini, fakaafeʻi ʻe Sātua ke afe ʻo fakakolo mo Sātua. ʻA e ongo fefine ko eni. Pea mau kau fakataha ʻi he vahevahe he folofola, pea mo e lotu he efiafi ko ia. Fononga mai ai ʻo haʻu, ke tau toutou feohi, ʻeku kau ki he Siasi ʻo Mesikoti, toutou feohi, pea mo Peter Shen, heʻetau kei ʻi ai. ʻO ʻilo ai, ʻoku ʻoatu e fononga mo ʻAtilini. Hangē ko e ngaahi talanoa melie ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou tuli atu pē, kae ʻoua kuo aʻu ki he ngataʻanga. Ke hā, ke maʻu e pale ʻa hoku ui mei ʻolunga. Ngaahi ʻaho kimui ni, ʻeku faʻa lava atu ki he kaunanga ko eni, ko ʻene tali pē. Faifekau, ʻoku ou fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. ʻOku ou tali fiemālie pē ʻa e tuʻutuʻuni ko eni. Maʻu pē ʻene tali kiate au, ʻoku ou tali fiemālie pē. Ko e hā e finangalo ʻo e ʻEiki ki heʻeku moʻui? He ko e tala ē ʻa e toketā. Ko e tala pehē mai, pea ʻoku vave ange ʻete mate, ʻete manavahē, ʻi he tala pehē mai ʻe he toketā. Ka naʻe fakalotolahi au ʻe he talaloto ʻa e fefine ko ē. Ko e talaloto ʻa e kakai naʻe tulituli. Fanongo ki hono talanoa. ʻA ʻene ʻofa, ʻa ʻene talitali kakai, ʻa ʻene fofonga malimali, ʻa ʻene moʻui fiefia. Ko e konga ia ʻene tulituli ko ē ke maʻu e pale. ʻAho Pulelulu kuo lava atu, ʻoatu ʻene sākalamēniti, pea u talaange ki ai, pe teu ʻo taliui, tau taliui he ʻaho Sāpate. Pe teu ʻo taliui, hiki ange taufu mo mehi, pea ʻoange fakafofonga hoʻo taliui ʻi he Sāpate. Pea kapau te ke lava ange, ko e fakakoloa lahi ka te ke lava. Fiefia ʻaupito ʻa ʻAtilini. ʻIo faifekau, ʻe ʻoatu ʻeku taliui. Pongipongi Sāpate, Ka ko e ʻuhinga ʻene fiefia ʻana, ko ʻene teu taliui ʻana ki langi. Taliui ki langi. Ko e pale ia ʻo e kakai ʻoku tulituli. Ko e tuli, ko ʻetau feinga. Ko ʻetau tulituli pē ia naʻa tau tōmui he pale. Ko ʻetau tuli ke maʻu ʻa e lelei pea mo e tāpuaki ʻo e meʻa ʻoku tau tulituli ki ai. Ko e fefine ia ko ē. Ko hono ngaahi talēniti, naʻa ne fakaʻaongaʻi ʻa ʻene matamatalelei ʻene vaʻinga pasiketipolo. Ka ko e hoko pē ki ai fanga mokopuna. Kuo ne tuku mai e ngaahi talēniti mo e ngaahi meʻaʻofa ko ia. Ke hā, ke hokohoko atu ʻaki ʻa e tulituli. Tulituli ke maʻu e pale. Pea naʻe ʻikai tulituli noa pē ʻa e fefine ko eni. Naʻe teuteuʻi ʻa ʻene moʻui. Naʻa ne fakamālohisino. ʻIloʻi pē he kau sipoti. Ka ʻikai ke ke maʻu ivi, ka ʻikai ke fakamālohisino, heʻikai ke lava ikuna ʻa e feʻauhi. Naʻa ne fakamālohisino. Lau e folofola. Faʻa vahevahe he folofola. Pea faʻa lotu. Ko e moʻui ia ʻa ʻAtilini. He naʻe lahi e fili ʻoku fepaki mo ia ʻi he moʻui. Fili e fāmili, fili ʻo e siasi, fili ʻo e kakai ʻi he community. Ka naʻe tulituli pē ʻa ʻAtilini ʻo ngāue ʻaonga ʻaki e taimi mo e moʻui, fakakoloa ʻaki ʻa e ʻEiki. Mei Kolovali ki heni. Naʻa ne fakaʻaongaʻi, naʻe ʻikai hoko mai ki he fonua ni ʻo maʻu e meʻa kehekehe, pea tuku ai ʻa ʻene tulituli. Pea tuku ai ʻene taliui ki langi. Pea tuku ai ʻene feinga ke maʻu e pale. ʻIkai ke hala ke tau pehē naʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻa. Naʻe ʻi ai e tō ko humu he vaʻa hala. Ka naʻe ʻikai humu pea nofo ai, ka humu pea tuku ʻo tulituli. ʻA ia ko e fononga ia. Fononga ia ʻa e Kalisitiane. Naʻa ne fakangalongaloʻi. Fakangalongaloʻi. Ko e talanoa ia ʻa e ʻaposetolo, heʻene tohi ko eni ki Filipai. Ko e ʻikai ha meʻa mahuʻinga kiate au. Ka ko e ʻiloʻi ʻo Kalaisi, mo ʻeku taliui ki he ʻEiki. Pea u tuku kotoa e ngaahi meʻa kotoa ki mui. Maumau taimi, ʻa e meʻa kātoa. Naʻe ʻikai polepole ʻa ʻAtilini heʻene pasiketipolo lelei. Naʻe ʻikai polepole hono fakaʻofoʻofa ʻene naʻe talanoa ki ai ʻa e kau vahevahe. Naʻe ʻikai toe polepole ia ʻi ha meʻa. Naʻe ʻikai polepole ia ʻene haʻu mei he fāmili fililava. Naʻe ʻikai toe polepole ia ha meʻa, naʻe ʻikai toe, toe ʻilo ʻa e mahuʻinga taha ʻa ʻene ʻiloʻi ʻa Kalaisi. ʻIloʻi ʻa Kalaisi pea ʻilo moʻoni. Ko ʻetau taʻeʻilo moʻoni ko ē kia Kalaisi, pea ko e kano ua ʻetau meʻa kātoa. ʻOku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke tau ʻilo lelei ʻa Kalaisi ʻi heʻetau fononga ʻa e Kalisitiane, ʻa e fononga ʻa e kau tui. Ko e feinga ia ʻa Paula ke fakamahino ki he kāingalotu naʻa ne fokotuʻu ʻi Filipai. Ko e kāingalotu eni fuofua fokotuʻu ʻi ʻIulope. Fakamahino ʻa e mahuʻinga ke ʻiloʻi ʻa Kalaisi. ʻIlo ʻa Kalaisi ʻoku maʻu ai e ʻofa. ʻIlo ʻa Kalaisi ʻoku maʻu ai e fiefia he taimi kotoa pē. ʻIlo ʻa Kalaisi ʻoku ke poto ai he talitali kakai. ʻIlo ʻa Kalaisi ʻoku ne fakahinohino kitautolu ki he vaʻa hala ʻe ʻave ai kitautolu ke taliui ki langi. Naʻe ʻikai ko e mahuʻinga ʻa ʻAtilini ʻa e taliui ʻi māmani. Koeʻuhi fanga ko e ʻosi pē ko e taliui ʻi māmani, ka ko ʻetau hū atu pē ko ē ki tuʻa ki hē, ʻoku ʻikai leva toe ʻi ai ha fakaʻilonga e taliui ko ia. ʻOsi pē ko ʻetau māfana he lau e folofola mo e ivi, tau hū atu pē ko ē ki hē, ko ʻetau ʻatunga. Ka naʻe mahu ia. Pea tali ui ia ʻi hono ui ki langi. Ko e ui fē ʻoku ke tali ui ki ai? Ko e lova fē ʻoku ke lova ai? Ko e pale fē ʻoku ke lele ke maʻu? Ka ko e fekau ē kuo tuku mai ʻe he pekia ʻoku tau kātoa mai ai. Ko e pale, ko e maʻu ʻa e ui mei ʻolunga. ʻA e ui naʻe fai ʻe Kalaisi he kolosi. Ko e tali ui ʻoku fai ʻe he kau faifekau. Ko e tali ui ʻoku totonu ke tau fai. Ko e tali ui ʻoku totonu ke tau muʻomuʻa ki ai, pea tau tulituli ki ai. Ka kuo lahi pē ʻetau haʻu ki he fonua ni, ʻa e ngaahi ui kehekehe pea tau tulituli kitautolu ki fale kalapu ʻoua naʻa tōmui ke tau. Ki fale hulahula ʻoua naʻa tōmui. Ki he mīsini ʻo tā mīsini ʻoua naʻa toe ʻi ai. ʻOku ui kehekehe kitautolu heʻetau haʻu ki he fonua ni. Ka ko fē ui mahuʻinga ke tau fanongo ki ai? ʻOku ako mai he fefine ko eni, Pesali ʻAkilini Kalili. Ko e ui māʻolunga taha, ʻa e ui ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai fai ʻaki ha fiemālie. Ka naʻe tautaʻa taʻataʻa ke hake mei he kolosi. Fola hono nima mo e vaʻe. Fakaʻā hono loto. Ui kitautolu. Mou haʻu. Mou haʻu ko eni ʻa e moʻui. Mou haʻu ko eni ʻa e moʻoni. Mou haʻu ko eni ʻa e hala. Ko e talanoa ia ʻa Paula ki he kāingalotu ko eni. Kāingalotu naʻa nau feʻofoʻofani. ʻOfa. Naʻa nau ʻofa kia Paula neongo ko e toki eni ʻa Paula mei pilīsone. ʻA ʻene ongoʻi, ʻa ʻene ʻofa ki he kāingalotu. Mo e ongoʻi he kāingalotu ʻenau ʻofa ki honau taki, ki he faifekau. Ko e fekau kuo tuku mai ʻe he ʻaposetolo kia kitautolu ko eni. Tuku mai ʻe he ʻAkilini kia kitautolu ʻa e ngaahi nāunau koloaʻia naʻe fakaʻinasi ʻaki ia ʻe he ʻEiki. Naʻa ne ngāue ʻaonga ʻaki. Ngāue ʻaonga ʻaki e fāmili. Mei Petersham, talanoa hiki mai. ʻOsi yes, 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 pea ʻi ia. 100 yes. ʻI heʻene ʻilo ko ʻene finangalo e ʻEiki ke tau hiki mai ka ʻaki. Ke lelei ange, ke tau fai lelei ai ngāue ʻa e ʻEiki. ʻE toki ʻalu fakamuimui pē ʻa ʻAkilini mei ʻapisiasi. Koeʻuhi ʻoku kei nofo fakamehi mo e fānau. Ka ʻoku ne tala mai kiate au, ʻoku sai ange ʻoku ou fiefia pē au ki ʻapisiasi ni. ʻOku ou pāhia he nofo ʻi ʻapi. Ko e weekend pē ʻoku ou fiefia he te u haʻu. Ko e taimi lotu pē ʻoku ou fiefia he te u haʻu. ʻA ia ko e faʻahinga laumālie naʻe fai ʻaki e ʻofa. Naʻe ʻikai ʻuhinga ia ha toe meʻa. Naʻe ʻikai lata koeʻuhi ko e ʻapi. Naʻe ʻikai lata koeʻuhi ko e kakai. Ka naʻe ʻi ai e faʻahinga koloa hono loto, mo hono laumālie ko e ʻofa. ʻOfa ki hono motuʻa. ʻOfa ki hono kakai. Hangē ko e poupou ʻaneuhu, faifekau e fāmili. ʻOku ʻi fē ʻetau ʻofa? ʻOku muʻomuʻa ʻetau ʻofa ʻi fē? Muʻomuʻa ki he. Ka ʻoku tuku ʻetau ʻofa ʻi he meʻa, pea ʻoku tau tuli ki ai. Telia naʻa te haʻu ha taha ʻave ʻa e meʻa ko ia. ʻOku pehē e fekau kuo tuku mai he pongipongi ni kiate kitautolu. Tuli. Tuli ke maʻu e pale. Tuli ke maʻu e koula. Tuli ke maʻu e moʻui. Tuli ke maʻu e moʻoni. Tuli ke maʻu ʻa Kalaisi. Maʻu ia he kaunanga ko eni. Pea ne tali ui he nonga mo e fiemālie. He ko ʻene lea maʻu ai pē ia. Ko e hā pē ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki. Folau ʻa ʻApilimi. He kuo ke ikuna e tau lelei. Kuo ke lavaʻi e fakapuepue. He naʻa ke tauhi pē ʻa e totonu. Piuleini, Lafitani, Taani. Ko e talaʻofaʻanga ʻa ʻApilimi ka ko Taani. ʻE talanoa maʻu pē, ʻikai ke talanoa noa ia ʻa ʻApilimi ia ʻo talanoa ha meʻa kehe. ʻE talanoa pē ia Taani, talanoa pē ia Nehi mo e fānau. Ko e taha ʻa ʻApilimi e kau fefine he siasi, talanoa lelei. ʻIkai ke mole hono taimi ke talanoaʻi ha meʻa kehe. Ka ko e koloa, ko hai naʻa ne ʻoange? Ko e koloa naʻe ʻoange ʻe he ʻEiki. Kau fefine ʻo e siasi, ko e hā e ngaahi talanoa ʻoku ʻave ʻo e telefoni? Ko e hā e ngaahi talanoa ʻoku vahevahe ʻi he ʻapi siasi, ʻi ʻapi he fāmili? Ko e ako ē kuo tuku mai ko e konga ʻene tuli. Konga ʻene tulituli ke maʻu e pale. Ko e talanoa ʻofa pē, ko e talanoa langa hake pē, ko e tala pē ʻa e ʻEiki heʻene moʻui. Ko e ako ia kiate kitautolu. Moʻoni ʻaupito ʻa e fakamatala moʻui ʻe fai ʻe ʻUlusa. Te tau miss ʻaupito ʻa ʻApilimi. Moʻoni e talanoa naʻe fai ʻe Vaiasini. ʻA ʻene vekeveke pē ʻi he meʻa kātoa pē. Mālō Piuleini, ʻa e tauhi ʻa ʻApilimi. ʻAlu atu ke tala ke ʻomi paʻanga ʻe fiha, ʻomi paʻanga ʻe fiha, taimi kātoa pē ʻoku ke foaki pē mo tali lelei. Naʻe monūʻia. Mālō Sione. Ka ko e finangalo ʻo e ʻEiki, naʻe fononga ai e fefine ko ē. Mei he loto fale naʻa ne tupu ai. Hangē ko e talanoa. Naʻe malanga ʻi he moʻui fakaʻotua. ʻO fononga mai ai pē, aʻu mai, ʻe ʻuluaki ki he ʻaho ni, ko ʻetau taʻataʻalo fakaʻosi eni ai. Ka ko e ngaahi koloa kuo ne tuku mai, kau fefine, kāingalotu, kāinga Tonga. Ko e tulituli. Tuku ā e femoʻuekina he tulituli ki he ngaahi meʻa kehekehe. Ko e ngaahi taimi mo e ngaahi ʻaho ko eni, ko e ngaahi ʻaho e teuteu. Ko e ngaahi ʻaho e fakapapauʻi e moʻui. Ko e ngaahi ʻaho ʻo e lotu moʻoni. Taʻofi ā ʻetau fai meʻesi. Ko e meʻa ē ʻoku ako mai ʻe ʻApilimi. Ko ʻetau tulituli ke maʻu e pale. Heʻikai maʻu e pale he tukufakaholo, heʻikai maʻu e pale ha toe meʻa. ʻE maʻu e pale he maʻu ʻa Kalaisi. Tuli mo ia. Ke maʻu e pale, ka ko Kalaisi ʻoku kei taʻalo mai. Mou haʻu. Kāinga Tonga, mou haʻu. Fāmili, mou haʻu. Kāingalotu, mou haʻu. Ko Kalaisi pē. Ko Kalaisi pē ʻe ʻave kitautolu ki he kolo ko hēvani, ko hotau kolo ia. ʻOfa lahi atu ki he fahu, ʻofa lahi atu ki he houʻeiki. ʻOfa lahi atu kāinga Tonga, kāingalotu ʻo ʻApilimi naʻe ʻofa ai. Mālō lahi kau faifekau. Ngāue mamafa ʻa kimoutolu. ʻĒmeni. Ke tau ʻofa atu pē, kātaki kau faifekau ke mou. Meʻa mai ke tau lotu. Momoi ʻa ʻApilimi. ʻE ʻOtua. fai manavaʻofa, ʻoku mau tuku atu homau ʻofaʻanga ni, ʻa Pesalili ʻApilili Taliti, ʻi he ʻiloʻilo pau mo e ʻamanaki lelei, ʻi heʻene kau fakataha mo kinautolu kuo pekia ʻia Kalaisi. Te ne toetuʻu mo ia ʻi hono ʻaho fakaʻosi. ʻOku mau fakafetaʻi atu he ngaahi tāpuaki naʻa ke fakakoloa ʻaki ʻa e moʻui ʻa e faleʻi fitanga. Fakatauange ke ne toka mo e ʻAfiona ʻi he fiemālie ʻi he ʻaho ʻo ʻetau feʻiloaki kotoa ʻi he ʻAfiona mo hoʻo ʻofa, Kalaisi. ʻOku mau fai ʻa e lotu ni ko ho huafa fai fakamoʻui pē. ʻĒmeni. Kātaki ke mou meʻa hake, tau hiva tuku ai pē himi fakaʻosi. 663. Tau hiva pē veesi ʻuluaki, pea veesi hono ua, tau hiva veesi fakaʻosi. Tama, ʻe ngalo ʻafēnai, ʻaho ne tō ʻa e afā. Angi mei muʻa he matangi, vaka ne ʻikai tauala. Ka ne fafana langi, mou vili atu ki muʻa. He ko e kau matatali, te nau aʻusi fonua. Ka kuo siʻi ni matangi, ʻikai ke heka pē au. ʻI tafitonga ʻa langi, ki te fonua ʻi mataku. Ka ne moʻoni ʻa langi, hono lelei ke hukuma. Pau ki he kau matatali, te nau aʻusi fonua. Sila ki vai pea ʻulinga holo, he kuo tō mai ʻa e muihakau. Hallelujah. Okay, you take one pull, I'll take the other. You grab the strap, you grab the strap. Yeah. Don't wrap it around your hands, just let it see through, all right? Don't wrap it. Yeah. Hold, hold. This one? Straight. Yeah. Up, up, closer, closer. Yes. All right, fellas, please, everybody listen to me very carefully. So we're going to do it, my count of three. We're going to elevate Auntie just 2 or 3 inches, just a bit higher than the bars. Hang on. Oh, later on? ʻOku ʻi heni ʻa e ʻEiki mo hono Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo talitali kitautolu. ʻOku ʻikai ko ha potu kehe eni. ʻOku ʻafio ʻa e ʻEiki mo hono Laumālie ʻi heni, ke tau fakakakato ʻa e ouau mamafa ʻetau fakahekeheka mo ʻetau taʻataʻalo ki hotau ʻofaʻanga ko Pesalili ʻAtilini Kaliti. 540 e himi ke tau hiva. ʻE, ke fakasio mai ki he kau mālōlō, ʻo haʻu ki he langi pe fēfē ʻenau nofo. Ke u ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau. Nofo langilangiʻia, ʻalofi ʻo e hau. Ka mou ikuna ʻi he hā, te nau tali mai. Ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala. ʻO fou he ʻū mamahi ni ke maʻu ʻa e puleʻanga. mou lava mai ʻo tuku hifo ʻa e pekia, ka tau toki hoko atu. One more. Yeah. Don't wrap them until lift at level, all right? Just tell me when you guys are ready. Ready? Yeah, lift up. Hold. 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 Beautiful. And now all together, just let it slide through your hands, just level, nice and level. Easy, easy. Slow, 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 slow. Just drop it, drop it. Stop, stop the head. Drop this a bit more. Now, all go together. All go together. Just very slow. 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 Drop, drop, drop the foot a bit more. Hold the head. Foot a bit more. Hold it now, go all together. Yeah. That's it. Kāinga, ʻoku tau momoi hotau ʻofaʻanga ni, Pesalili ʻAtilini Kaliti, ki he toʻukupu ʻo e ʻOtua Mafimafi. Ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he kelekele, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau, ka ʻilonga kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻu laloa ni ke alanga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi ʻoku pehē mai, tohi, hili eni, ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola e Laumālie, ʻio, koeʻuhi te nau mālōlō ʻi heʻenau fakaongosia, ke ʻa e ʻOtua Mafimafi ʻa e kolōlia ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Mafimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki. Fakafetaʻi. Kuo fakaʻatā kinautolu pea mei he kavenga ʻo e moʻui ni. Pea kuo nau moʻua ʻi he fiefia pea mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ʻi he kaunanga ni. Fakafetaʻi. Mo hoʻo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. ʻĒmeni. Mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu. Fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e kaunanga ni, kuo ne hiki atu ʻi he lotu moʻoni. Pea mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga. Koeʻuhi ke aʻusia ʻe kinautolu ni, mo kinautolu kuo hiki atu na, ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie, ʻi he monūʻia mo e hokosia ʻo ʻitāniti, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku mamaʻo he tatau ʻa e ʻatamai fua pē, tuku muʻa ia ke ne maluʻi hotau ngaahi loto mo ʻetau ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ke hoko atu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi ko ʻetau Tamai, mo e feohi tuʻumaʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, fāʻofale ia ʻia kitautolu ni kotoa pē ʻo anahili, kae fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. ʻĒmeni. nima ki lalo. Tulou atu. Talamalu e fonua mo e lotu. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Kuo ne ʻafio hotau lotolotonga. Tapu kia Sefanaia Tuʻitavake. Ko e houʻeiki e fonua. Tapu ki he fahu. Mo e fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Tapu ki he kau taulaʻeiki. Pehē ki he faifekau tauhi. Toutai moʻui. Siasi ia naʻe ʻofa ai ʻa e pekia. Ko Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Tapu atu Toki. Tapu atu Eke. Fale Matāpule. Tapu ki he pekia. ʻAtilini Fililava Kaliti. Fakatahatahaʻi mai kitautolu ki he feituʻulaʻā ko eni. ʻE tala e fakatapu mo kāpui. Kau māʻoniʻoni. Maʻa e houʻeiki. Siʻi kāinga Tonga. Nau tatoka ʻi malaʻe ni. Tapu atu ki he uitou, kae ʻumaʻā e fānau, kae ʻumaʻā e fakamuʻomuʻa. Tapu kia Palu Maviena. Tapu atu kia Toki Setuata. Kae ʻumaʻā e siasi ʻo Toutai Moʻui. Tapu atu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku tonu ke aʻu ki ai e fakatapu. Pea ʻoku ou tala mo kāpui hē, kau hūfanga atu. Ko e faingamālie ko eni ke fai ha fakamālō ʻi he loto houngaʻia moʻoni. Moʻoni e moʻoni. Tau kei maʻu ivi pē. Koeʻuhi ko e ngaahi folofola kuo tau fanongoa talu mei he ʻaho naʻe taliui ai ʻa e faʻē ʻofaʻanga ko eni ki he ʻEiki. Ke fai hono fakalotolahi, hono talatalaifale ʻa ʻetau fononga. Pea ʻoku ou tui, kuo tau maʻu ivi kotoa pē ʻi he ʻofa pē ʻa e ʻOtua. Mālō lahi atu. ʻIkai te u maʻu ʻe au ha lea moʻua. Sefanaia. Meʻa mai ʻo fakalāngilangiʻi ʻeta kiʻi meʻa fakaʻeiki. Ko e ʻuhi ʻoku ou lāngilangiʻia hoʻo toutou meʻa mai, pea ʻoku ou lau ko e monū pea mo e tāpuaki fakakoloa ki he loto fale ʻo e fāmili. Mālō atu ki he fahu. Mālō e kei maʻu ivi. Fakakakato e fakalāngilangi. Taʻahine ko ʻAtilini Fililava Kaliti. ʻE anga ia ʻetau fononga mo ʻetau moʻui. ʻE ʻikai te tau nofo tukutuku. Nofo tutuku pē. Ko e hikihiki tēniti pē ʻoku tau fai. Tau fanongo, ngaahi fakalotolahi ʻa e kau tangataʻeiki faifekau. Ke tau teuteu. Tau teuteu, he ʻe ʻi ai hotau ʻaho pehē ni. Ka ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. Kuo tuku ʻa ʻAtilini ki hono nofoʻanga maʻu. Ne ʻosi pē ʻaho ni, ʻetau mātuku pē ko eni, ʻe ʻikai toe fai ha meʻa. Fakamālō atu pē, koeʻuhi ko e ʻofa mo e tokoni kotoa pē kuo mou fai, tau ikuna ai ʻa e ngāue pea mo e fakafetaʻi, koeʻuhi ko e moʻui ʻa e faʻē ʻofaʻanga ko eni. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, tauange mo Sihova ke ne tāpuaki mai mo fakamonūʻia kimoutolu, pea foaki atu ha ivi ʻoku lahi, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku hanga mai mei muʻa na. Leveleva e malanga, kau tatau atu. same. Oh, Jasper, warm and bright gold avenue. As you behold all its beauty and its splendor, remember there's just one request I make of you. Look for me, for I will be there too. I realize when you arrive, there'll be so much of you. After you've been there 10,000 years, a million, or maybe two, look for me, for I will be there too. As you go down your list of firsts, there's no question. You want to see your loved ones waiting there for you. And when you feel you share Let's go, kids. Hape mo sea ki hē. Get in, everyone. Leilani. Oh, yeah. Where's partners two? ʻIo, ʻio. Livy. Oh, thank you. Hey, where's the white? Where's the white photo? Where's the white photo? Hey, where's Bob? Kia tala pro mo sea ki hē. Yeah. Hey, hey. Un maki mana sea ki hē. ʻIo, sai ia. Lele pē. Where is he? Wait, Dad's not here. Yala! Is he? Get down, Tasha. Everyone cheese, eh? Three, two, one. Hoo-ha! Who are we looking at? Which camera? Look in the middle. Look everywhere. Where's my husband? David! Wait, Mum, can I go? King of my house has to come. Awkward. Hurry up, Lupe. Lupe. Lupe, quick. Wait, Lupe's coming. Okay, ready? Wait, wait, Libby's. One, two, three. One, two, three. Alrighty. Okay, everyone now, all together now. Come, get in. You kids get in. Let's go. Get in. Kids. Hey, hey, hey. Bring her. Lau, get in. Come on. Oh my God. Hey, everyone looking. One, two, three. One more. One. Oh, another person. One, two, three. Everyone say nena on three. One, two, three. Nena! Someone do 0.5. Someone do 0.5. 0.5, 0.5. No, like, someone do the 0.5. I'll do it. Can I do it? Can I do it? Can I do it? Go, 'cause of the tellers. No, just take a photo. You wanna go? Oh my God! That's it. Just the children and the father. Bring Laplong's chair. Sibling. Where's Wait, stand there. Come and stand. Partners. Oh. He said sibling. I said sibling. Siblings, go. Wait, can you move so we can get out? Go that way. I'm a sibling. Brenda, come back. I've done it anyway. Only one. This one go. Ready? One, two, three. Just crop me up. Wait, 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 wait. One, two, three. Oh, they put the water in. Thank you. Chelsea, could you put me and Isaac next to her cross? I'm gonna Wait, wait, wait. Just leave it there 'cause we'll come back and put flowers in it. Yeah, that's right. Winnie, no, we're taking those. No, just leave it for now. Oh, okay, good. Yeah, I'm gonna save this for her. I want a photo, but not with all those people there. I'll wait till you all go. Come here. Wow. Latani, get out. It's only Isaac and Isaac. Ready? Ready? Come down, Vita. We'll take a photo. Call Danny. Up. The Three Stooges, go. Hurry up, you get those. Dad, mo tā mo lata. If you don't hurry up and cut this off, you're never gonna have space. 'Cause I'm about to take my seven children if I don't. Oh, no, I can't. Actually, I'm not going because my son's not. Hey. Hey, beautiful. Come down, Vita. Danny. Danny. Bye, Bear. Bye. Oh, okay. Are they safe? They four. No, they five. Oh, yeah. Point five. Point five. Point five. Point five. Point five. Yeah. Wait, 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 wait. Charles. Skippy. I'm blind. Don't ask me. You stay next to me. One, two, three. One, two, three. Beautiful. All right, now you choose. Can I have one with Chelsea? One with Chelsea. And then my guys. And then one by myself. With my mum. Who do you think you are? I'm by myself. I think your Apple Watch is charging. So should be 15, please. I added the cherry on top. That's all I'm gonna do. Three, two, one. He's like, three, two, one. One, two, three. Tupac. The king is here. Say it. You guys are in it. The king is here. All right. You guys are all in it. Yeah. Okay, girls, we can finally get in. Girls. Thank you, girls. All right, you girls. Take your own pictures. Oh, what? Wow. Yeah. I'm standing here, that's fine. Some go on this side. Julie! Leilani! Leilani. Fiver! Fiver! Someone call her name. Fiver! Wait, wait, wait. Giovanna! Fiver. We need someone on the other side. Then I'll Come back. Okay. Taufa, leave it. Taufa, leave it. She wants a photo. Okay, everyone move. Leave it. It's gone. Bessie's photo. Get in, Alani. Look ugly. Three, two, one. Move in the middle. Three, two, one. Wait, wait, let me be. You're an idiot. I'm gonna whack you in the head soon. Wait, wait, quickly, Leon, for next round. Quickly, Leon. Leon! Obviously, go get it. You wait. Three, two, one. I'm just gonna keep clicking. Okay, wait, wait, one more time, I'm sorry. Thank you. That's enough. Where's Vinny? Wait, where did everyone come? Vinny! Is that a Samsung or iPhone? No, this is a Samsung. Freaking Android. Yeah, that's not my phone. Can I keep it? Ready, three, two, one, you three. Mirror crack. That's all. What did you do? Stay. On this phone? Nice quality, huh? Whose phone? Is yours? Put on the side. Vienna wants a photo. Who's Vienna? Who's Vienna? Vienna City. Sorry, I'm just going for MS. Okay. Three, two, one. Three, two, one, three, two, one, three, two, one, three, two, one, three, two, one. Yes. Now? Three, two, one, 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 three, two, one. First come, first serve. Yep. Are we taking the photos? Are you coming? I wasn't gonna give it to you anyways. Do you hear me? Sorry. No, come. That's one? No, this doesn't count.